tala le kile mu na longo mai angelu o ulu ai missionare na tala ina otina le tala le mo oe le tala le mo au wai no le tu mama wa noa wale tala lele mo au wai no le tu mama wa noa wale o ya toi o iena la ya wale o nei o ia ai what a soy for mai le tala lele mo oe le tala lele mo au le tala lele mo oe le tala lele mo au le tala lele mo au le tala lele mo oe Taraflava o David Tuale nei Olo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa, tasi lima I watolu a mō. Samoa I amanuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga. Na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. vi atu i ante oe o mea umana e whaia. E whaaftai atu fo i ante oe o tangata mi o atua. E tau tala atu i lantou i mamalu o lo mano. Ma tau tau atu i lo mana. Vi ielo suafalo mātu atua. I na nei lau fo i tai au sengi ma le tai au to a ma le tai au manino wai au mai. Sang fi o mātu loto.
Vatul vi inga mal whaaftai e whaapale nai o le tupu. Mātu amata le asa fau le mātu wifo i ulumar nei tai au, pese o vi inga ala ngaina lo manu malo. Mātu whape atu e pa ia lava oe le atua o au. Le atua silisili ese oe ma le matautia. O le atua e soifua ma le vavau e o le whavavau. O le atua oe e la eili vi inga le malo le atua oe pulpulu le mātangu fie. Ta mafa of te tele lau mea lofa lo la fau o mātu maua. E le nei tae au, whaaftai le wolofa. Mo mori fwoi mo taita e mai le fau launga le tiro le nei tae au sing sengi. E whapopol nea sa fau do lātu sui fua mo le mātu ni yola. Mātu o lia le nea sa fua, sa fulfitu e yaso au kuso le mātu fau launga le nei tu sanga. Mātu malanga le nei yaso lo mātu ta māu tu inati o au wha mo le mori si e tau tai. Le mātu fau launga o whai nei. Manu ia whaiva la whengai ma le tiro le amatanga nei wa yaso. Manu ia onga le mātu whanau maru tia lātou le paolo lo wolofa. Ia whapena fuan whamanu i whaiva lo whengai māliam tamatai whaia onga. Whamanu la tunu peli sa mo. Pena fuan nei atunu ni sira lo mātu no lofa mauma wai. Atunu uma ole nei lalolangi le tu mail mori panga ta po inga nei mātu mātua tu asin sino sa mo i malu mātu malaura ni yaso. Tai tolu waina la tolu mafan whala lo lofa whafoisia pelo latu sui fua lauru le tino sitisi lawa le nganga. Me umala whana mātu whaira ni esa fau e mailo mātu tua. Mātu whaia ina i fo i atu ruvi inga i atu oi. Tu mau pēlo mātu whata waa. Ta mā, si e whamaru ila tau tua. Ale Radio Samoa nei aso atoa. Mātu wole mātu wala au ne mea malawa. E ala swa whamanu malo. Yesu ke risalo mātu o nii. Para mātu whaola. Amen. Via, via, via,
lau mai pea ole vi inga e tolu se lau fitus fultasi le tu spesele kadesia e whakasa langi na le vi inga le tua la whai pesele kadesia whapoputonga ki Rishano i Samoa te ara tu. Le tau tua mawaru te Samoa ta tonu le tu la e ono. In this update, A View acts pledge to further reset the public service or take the country backwards. The party's proposing a raft of changes, including scrapping the Good Employer requirements from the Public Service Act and similar sections in the Crown Entities Act. Leader David Seymour says the best people should be hired for a job regardless of race. The Public Service Association's Fleur Fitzsimons says the public service should reflect the community it serves. And that means we need to make extra effort to ensure that Māori are represented, that people with disabilities have their needs met. Meanwhile, Opportunity's pledging to crack down on political lobbying, but there are concerns around the specifics of the policy. The party, which is knocking on the door of Parliament, would introduce a bill requiring ministers to take a year off before moving into a lobbying role, as well as making it more transparent. Leader Kule Wong says voters should be confident that decisions aren't influenced by money or access to a minister. Transparency New Zealand CEO Julie Haggie says the policy doesn't define exactly what a lobbyist is. And a potential payoff for Te Pāti Māori as it tries to move forward from internal controversies. The party's announced it's going all in on candidate votes at its campaign launch in Gisborne yesterday. It's contesting all 7 Māori electorates and pledging a focus on te tiriti o Waitangi, cost of living pressures, health and housing. Victoria University political scientist Lara Greaves says the party hasn't proven popular over the past year, but there's a chance it could turn things around. It really is a case of trying to keep some of those electorates and try to maintain their presence in Parliament. A message to stay home if you're sick as hospitals cope with a surge in the flu. The Royal College of GPs says flu-related hospitalisations have doubled in a week and emergency departments are over capacity. That's news. In sport, former Australian cricket captain Ricky Ponting claims the Test side needs change in the top order after a 9-wicket loss to Bangladesh at Darwin. The visitors chased 57 runs for victory on the 4th day. Erica Fairweather has capped her Pan-Pacific Championship swimming campaign in California with bronze in the 800 metres freestyle. That's her 3rd medal at the meet after nabbing the same colour in the 400 and 200 metres disciplines. The Dragons have offered a glimpse of a brighter future despite being odds-on to finish 17th and last this NRL League season. They beat the Tigers 24-22 to wrap round 24. The Warriors sit 3rd with 3 weeks of the regular season remaining. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. O te whaatalofa mau whaawheloa i whaatu lima fo i lewa tele male mi ngāo te tawai Samoa te rupele pa ia mara mamalo lau whaafonga angara nei tae au sing sengi malo la marasi fuamanu ia whaamalo fo te nulu whalau o mai e se tātu awere vi inga i nea tua te tau mōna mea lea se sula le lofa o le tātu matai le langi o le fo tātu o lile nei aso i lona lofa o le aso le neu whai e le tua tātu te ori ma tātu fia i ai pan mati hale angara lei o le tātu matai sili le langi o mori maro tō se fōmana mātu malo si o tātu fsili whai madua le o mana nei tae au man whai moe sa manu iembe o man whai ungara nawa yaso ia na whamailo tātu o tua tau taili tātu o laungara nei yaso ma tātu o lau le launa o lona alo whao tātu ieri nei yaso o fua se fulu mara fitu ia yaso o kusa o tātu o laungara luafe lua se fulu mare ono o simaino whaafonga re porakaname marua le tae au Radio Samoa le whionga kalman mana tāsha mai lua social mai ensini o le tātu Facebook Sarah Tasi Patea male whionga pesta Aljoro Sia malto ona nei tawai meni tau ina se pa ele tula se furu le tae nei malo le usu malo se fomania kalman malo le langi mama la sunga le o tawai vi ele ile nei fo ia se fo fata lo fo ile fa fonga maua sa mo le nei tae malo se fomanuia malo so le ko va ko mo ingi mo e fo le kai a ori yo e waka fa pe fo ai waka ia lo fa mai ali ia au kuso oe ale ia di ya karche yo ko nga yo wo mai Lele, limo tele tulai oro smaila mai mo mala fa o le tau mo le aso.
tau mō le aso. O outou o le māsima o le lalolangi. You are like salt of the world. Mā taio, ma tā upu e 5, o le whai upu e 10 ma le tolu. O outou, o le māsima o le lalolangi outou. Ai a whai e mā ngalo le māsima. Pese a se mea e wha mai ai. E le aise mea e toe au ngā ai. Nā ona la fo ina I fafo. Masolia e tangata. O outou, o le māsima o le lalolangi outou. You are like salt of the world. O se feta lainga wha tusa le nei a Yesu. Wa wha tusa ina ai e Yesu le tangata wha tua I le māsima. O outou o le māsima o le lalolangi outou. Ai a whai e mā ngalo le māsima. Pese a se mea e wha mai ai. Nā ona lafo ina I fafo. Masolia e tangata. O le māsima. E tele ona I tūtā ua I le soifua o le tangata. Ai fōringa mai. E lua mea tā ua o lo whaao ngai na ai e Yesu. Le māsima. E whaatusa I ai le tangata whaatuatua. Mōmua. O le māsima. Na te whaia le ngā luenga lea o le pui puia o a ano manufasi. Mai le vave o na manongi ma leanga. I vai tau ma vai taimi. O le ai o se ele tise mani pusa aisa. O le ngā luenga tā ua la lea. Wha māsima. O loo fetalai I a Yesu. Ia avea le tangata wha tua. Ma tangata na te pui puia. Le wha tuanga. O lona lua. O le māsima. Na te au maia le mātango fie ma le manongi le lei. I to tonu o tau mawha. Ave le māsima I tonu o le supo. Pe ave le māsima I to tonu o se tau mawha. Mase kuka. Ona mātango fie lea ma manongi le lei I le tau sami a le tangata. O le isi la lea whaatusa o loo whaao ngā ina I Yesu. O le tangata whaatuatua. O ia na te whaamātango fie, o ia na te whaamanongi le lei, se mafutanga. Ai maise I to tonu o le e kālesia. O lona winga, e mana o Yesu, ia avea oe, ia avea I tātou, o tangata whaatuatua I le atua. E whai ma pui puinga o le olanga. E pui le ainga. E pui le nuu. E pui le malo. E pui I le e kālesia. Ia avea foi oe le tangata whaatuatua. Ma tangata na te whaamata ngōwhie. Ma whaamanongi le lei. Ainga, nuu, o I tū malo, ma malo. Samoai. Ia whai oe. Ma māsima. I le tāua o I tū nei e lua. E te pui I lau malo. E te pui I lau e kālesia. E te pui I le isi o uso a tangata. E te pui I to tonu o whale whai ngā ruenga. Ai le ngata I lea. E mana o Yesu. Ia whai oe. Matangata e whaamatanga o fie I se ainga. Matangata e whaamanongi le lei I to tonu o le no. Matangata e whaamatanga o fie I se whai ngā malo. Le tangata na te au mai. Le manongi le lei I to tonu o se e kālesia. O le puinga. O le matanga o fie. Ma le manongi le lei. O mea ia whaaleanganga. E mana o Yesu. Ina ia whaatino e le tangata whaatuatua.
Le ngā ruenga wha amasima, o le loto maulalo, o le anga malu, o le loto alofa, o le loto wha amangalo, ma le loto maualalo. Samo ai, ua tātou mātitiva, ua tau le aini masima, I to tonu o tātou ainga. Ua le aise masima, I to tonu o le whainga mālo. Ua le aise masima, I to tonu o tātou no. Ua le aise masima, I to tonu o lau tāpua inga. Ile nei fo iaso. Feta lai manino wha atusa Yesu. O oe o le masima o le lalolanga. E te au maia le pui puinga. E te au maia le matangofie. E te au maia le manongi le lei. I to tonu o lau whainga mālo. I to tonu o lou noo. I to tonu o lou ainga. Whaapea to tonu o lau e kālesia. O oe o le masima a le atua. Tātou te tālo. Le atua e. Whawhetai tele o I mātou tangata whaatua o masima ia whaaleanganga. A o maia I mātou. Ia mātou ngā lulue pui pui. Ia mātou ngā lulue whaamatangowhi. E kālesia, nuu, a inga, male mālo. Whesoasoani maia ia mātou whi au mga luenga o lene iaso. E tonu malele iai mea uma. Lou lava suafa Yesu lo mātou alii, ma lo mātou whaol. Ua mātou tatalo atua I nei. Amen. Ave Maui le suafa o Yesu Tu pulaga fai gata E fia maoli oli ai Le toto le ana e te olai Le sua fa pele o Yesu Haleluya O te sawa I lugar ma vivi Le sua fa pele o Yesu O te sawa I lugar Ave Maui le sua fa o Yesu E ola I ma file mu A o mai o fa o so soga Tatalo ilo tato fa ola Le sua fa pele o Yesu Haleluya O te sawa I lugar ma vivi Le sua fa pele o Yesu O te sawa I lugar Ave Maui le sua fa o Yesu Le talita o pua puanga Fa Fatima I peau o le vasa O Yesu le taita ala Le sua fa pele o Yesu Haleluya O te sawa I lugar ma vivi Le sua fa pele o Yesu
te sawa iluga. Ave ma o le swafo Yesu. Full fit tula wate ale tula ono le porkalame malu le tai au Radio Samoa wana to falonga le Enterprise Motor Group in Manu Kauna Minote na fa pa o le tata musika le tai au fa fi o le ta so malu mo ya ri maraka au ri a fa malo sia fo mole tuno as alo su tu te manga wenga na mtanga nei fa yaso mal fa mo sa so longa le mo se malu longa le fa unga na ma yaso tu na ya tu to quarter fitu le tai nei fa ava no mo so tai mo le tato porkalame a reto le ola te pena mal so ya pasta la fa copa tato malu le tai fa le nganga na mo nei fo yaso fu today in history tato fa vai pori mena tupu yaso fu fitu o kuso e le telo tu sanga vai ole tai no fitu e le tai nei mal fa pongo telefone nga pro tani pa tal fitu porkalame na matel tato waso fu se bobo tato fa vai po vai wala nei fo tai Talo whawe ta wale lunga tātou o wala mai tau watu le mana ia lava fo'i ia le kilia le lei i le nei fo'i taimi o le tae au e le o iei se vaenga o poloka ia e le o iei fo'i se whala bala tau ta wale nei taimi ave ta wale tau tuana tau sisil saunga le mule was full fitu minute wate ai le ono. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacifica. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Pai ka bata talo taura nei foi tai ama na matanga nei vai aso wata to ye tama ki makaura wa ki lani no fanga fa sa longa Radio Samoa balulo ele malu lu nei tai mo le tai au a pongi sa pe fa fo mai la mai tau le aso sulu mata ngo fira la le telo vai ngo ki lani e le nei foi aso yang e maria marsa bidi mai sau te se fulu ma le lua le baulunga le malu lu mo tanto le so limbai lona ma balalo tai au pe audio fa so na awa lang de lei foi le tau se fu fa na baulunga le malu lu fa ma wina mo au ki lani le aso tai au le vai ngo tu atu langi de leila so lulu sful tolu morunga de malulu astofi langi de lei sful lima asforeile langi de lei fa so la joina sto nai awa langi de lei mala sa langi de lei for the tau la baba ya tu i numero ma tu for maulalo al foi numero malulu for na so sful lo nei sful fanta ya lo ngai lo ka molunga mangu mela sful tolu le so lulu sful lima la astofi sful lima la asforeile sful ono le skonga su fikula sa ya o foi ngumela nga ngai ya so ngai ba ya so ai baba ya tole mana ia tau va solo nei ia ai pe for ngam su ia le maru lu dei mata mala solo vai si maru tele ia fa solo fole stofi ko fiolo mai ka ko a ia pau dia nga ka ya ol vai ga la tmai le dai talo tau e le foi tai fole to tobo o Radio Samoa e na o lu se furu te ai le tu lai ono e fa ka sa bao tala ina fa fia Radio Samoa nei tai au la tu nga tu te manga wenga le tai au mala matanga na yaso mo ia faiva le yaso fu pe se le boy o aba o si o unu umoni o te pese ai ma oli oli na lili ai o le tu sipa ia wa fai tau ai lo tu e fia Sili matama ole motu o savai. Manti a itu.
Whawhiwhia le tai au so le o whalongolongo le pesele ngar mana a makua I ko alo upulo wali I nai tamaha fo I o le o komiti sa whaariliu ngar kuspa ia whakua I fo I ua matua I talatala lava le pese ia ngaluenga whita sa ngā whamanai tamaha ke whai ako kem kua I o mawa whale mata uti o me whai ele atua so le ea wa o jele o iloa po le ale maurulunga o ngana I nei tama fo I o komiti sa whaaliwina tus pa ia ia a pea o te iloa a wha pe sa o lo mamalama le nga whaariliu mai le ngana Peretani le ngana Samoa ia walanga ile ile leng wha e pe lua kakong a koe au te lo le ngana Peretani na whaariliu soni le la ka ko va ba ngele le o fai ka umba le langi a ko sa mo e malama le tus pa ia o no fo ma fo o le pes o sem ko fa fe kai sole fa fe kai wa ko la mai o ile kus pa ia la tu sil tanto nga kana o fai ngofio ko fai ka e kai ia wa mo ia fo kus pa ia palang ia la ki anga I me fo le ka ki malama ko e o longa lo ko yo ka male mo lo fa yo ka le ma fa nga ka o upu ya kono no ko nga pelo ka ngele fa ri wo le kuspa ia male mo lo ma ka seri ya o kele fo lo minga ile ngala Peretani la vai o ese fo ma kele ya lo minga ese ya le pela sa to ta silava ya esa o le la sa no anga sol ile ata mai o le ata mai la nga o kelo le ata mai le atua mai le nga pa ia le nga ma fa ia na fa le liwe na mai ma ila to spa ia o le na ia wa a o ye fo ni upo e fa fonga I fo le usuina e le osao ile pesele ia nga wa mai sa wa on mele manga e mo pese ya la to ile men tupu tono la to fi e sa wa upo makua I se la pesenga upo marsa ia malo o le fale vali le fale mai a talo fai bangal taro pokalame o taro mafuta le nei taia malo si fo mruia ya mana to maria mai le taia o le lofa malanga le le o taro matai le lang ama le weekend ngal malman manu weekend ia la bala ka weekend fa fet sai lo sunga ma lo la e lam tele no ya o e mal fa fonga le tonu o isi kai mio ke ngo fo ma fo ko e manga kua aka mea whaia o kala I kiki whawela winga lau tala o aso la wole lo pura lo makua ngai pe 5 kausanga o mātou lan mātou no foi la lo mako fale la lo samire ai o mako e kusala mbau ki o sava vadi ngai lunga la workele mako le kaimo le loko le kaya o mātou lan tusen no foi ya fanga o le afionga pa tele no foi loko fanga ia mo la to le mal mako pikongo lunga I kua le akua le paka e mo le to fanga so ai mavavau e so le ma fanga ia le palo e tu sala e le fale le pa fa nga fa misa ia sa o mato me la fai e mau ke va ve usu lunga le awarkele e fa kari le fio ko pa kere langa e longa sa ka ba ia ma ki e le pa langa fa si mama o le me mariela o le ke maga kua e kusala a piki mako e ka vale fi buku nga por komba e pola le ko ka vale fi nga pa ke le fi ko e manga ia la wa ala ka vale aya e la le o so ngala mako male pa e ile e nga ya lu kusa e lo ka vale nga ai e pese ale lu ya fanga wole tu ai a ka wa ya e lo a ka fi ko mai la no mo kulai la e lo ko o sa wo fa pe a few times al ka vale pe ai fai ku le nga ka vale fiu le au ku le ka kali mai ale ka ku le ku ka vale pa ke bala ka vai ka le ko fo ma fo pe o sorry ka lo fa le fiu nga pa ke o le man ko le so fa pa ke nga ka la ko kala ki nga ka ya po Williams po ile so fa mo a manga mari ka ke ngo fo ka ma fo I me ku ku la so ka la ki a pesole o mele ya le sa pa ke le pe ma nga ia ai o lo pe ia ku le
Ma ko ia kai mo bisa. Ma tau la ma ko ia wa ma ko I falasi. Ia o ka e fa pena fo ia lava I kai mele inka vale ka usau mai ai o le spito no ia wa o ma tau la la li ia pikongu la ia falasi. Au I mo le sa ia ia o la lava lo ia le no fanga le fa kasal tamile. Ia tavai la sunga mulinga nge ia fe o ai melva ngai mala ko se vai muli umi. Ke nge ia sola ai futi bai lunga ma ma se vai. Paki-paki. Yo mai menga ke akai ava nga yo mengi malak se vai mulu umi kong office pa o fa pe le ai le kai ke nge ya lang ai sa le ku sa pe kuli mai le va ve ai mai se lai lo ko foi nga va ve kinga yo vai ma ke mai ya ma si utsina matua yo si utsina ya fa fili ma ke o ala lo ku nga va ve e kuli mai le ke nge fu se vai mulu umi ai sa wa ya ole o walu lo ku ngafi o ma fo va pe se fa fe kai nge vai kai mi wo ka ki ka va ka ki no lo ku so le ai ngo ku ai lo ku ngafi se fa ko mala ko fisi se fa ko mala ko fisi o ngo ku ai ele ai si ngal mal mana o manto e ka fai masui kai ma ko lo e ku sa ale sa o ngaso sa nga makale la fo fulu lua right a fai da o ngasa a makale la for kasia e tele ala ina fso tai manai wo fo imangai ole kalesia ia ka ko lok ia langa wa ke le a foi pese le pasi ro le ma ko foi pese a ke ala nga for kai mo pese le so fa ile ia kai mi makai lok wa ia me langa ke le lo ila se me se va nga so ka foi ngai wo ko per ka ko lok le o sur ka se a la ke la ko ola for kasi ke la ko foi la ole me sininga ko ha kai wo ba ko ba nga ka e o fela nga inga fo ya na mato wa se mato e kale si fo fo sambo na PIC e o fela nga inga la sa fa na fia e o mato la to fio le sunga fa fa nga ya revenda le ya pio o le kale si sa tau PIC i takanini ya nga ya fo fe nga fio o su ye fo fa lo al me nga ko ki ngor ngi ka ya ko ile lo ko nga ele fa pela so follow ele se follow ya ole ese singa foi la leo ole nei la lo langi o tato ia nei atu no ma le nei tal forward tau sanga ia maso la o ke fa kupo ofele ma mau ia pelong sa ngo polal ka ku le ka vale e o ile lotsu a nge ya so fa ia ku ar ka penga ngala inga lo mo mo ala le mo mai le ia le fia ku no le loku a le wo ka vale le si so sa vale se lotsu a sa le ya ma le si me loku la so e ka le longo e su ka ke lo ka le longo bo fa pe ala la barka mi ka sa ka lo le ka lo longo duo ia longo vinga la ka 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 farsa ya o le ko ingi longo ngi ka mi ka ko o ka inga le nga ngole tu ai mo umilo ka lo igo longa yanga sa tau tino le fai pule le national le sa tau wangi ngalona swafa e le vai nga fo lentau tupu mai tono fa fa tu ia le national ya la na ia tau tino nga lef ka kan mo le left afa la na ia tau tino nga fo le media ele ia mo sona sa fa pe na mana o suile te ingo le national la tau ya awa talu lava fo ina ua mai a mai fo ile le wata ape mai ia le fontanga fo ile sa fa tanu ina le so le na fa tali italiani usila pola tulanga le ao il panemia ia ele ia lava fo is fam talanga Erica Stanford na tu oile autostala ia mal au fai interview la solena pela o inganga makwa ima salomia ia kangaka pe fo linga mai ele tala noa mai a tonu o ia le na I le vaenga le stamo o Chris Benz le na fa pe lewa fa mamulu ese mal participants o lewa o melo na finanga le ai ele ia sa o me nga fa o kele a wild vaenga le na sa te ena but lo iai pe ma salonga ia o ka ko fo I to tonu pale mene e iai lava fo I ma salonga ia e pe ia o la e fai mai ia Willie Jackson mai le tu le pa le ai o ke lo le ia le mel na tu ia ai tato va tali pe langa mai tau sanga na fato mata ia le no fo inga le coalition na iai lava fo I fa tala nga I lava fo I ile tu mai ta ia Stanford
Erika. O ia e mawhai o nā tūlai mai le tūlanga lea, tūlanga tai o le National Party. But o le la le nā o le kele o le māsalo mianga i le taimi le nei. Ia ona o le taimi mua lava le nā sai ei whaamtalanga whapena, but o le wata utino ai ia le ai o la e makua i se lau pasenge. Ia lana lango le tai o le National o ia le taimi le nei. O tātou tala noa i vaenga o pāti o le wha iloa i le whaungana vai aso le te Party Māori i o le tuai ngā la fua leo le tapena i le lantou a pāti. Ia mor whenga palota na 5 November. O titilo atu i lau baba ai. Because titilo ngal mana a fua i polsi o umatu nei. Well below the 5%. I le support mo le te Party Māori. I le tulanga iai. So o titilo la o le pe baba ai le pāti. Ina ia iei lato sui uma i tonu o tumalo te tasi. E finau mai iai wa a le maua 5%. E tauna malo mai lato sui tonu o le o tu malo te tasi e pauna awale mai lato sui tonu o parlemene a tonu o le manatu le na le tai fo i le sui tai o le Party Māori le sunga ia Rawiri Waititi e kakawa o nga ato se fulu tolu fo i le ia o ni lato sui e mawhai ona manu malo mai i tu malo ese o le lako vaenga la le ua whaalawi loa i le na ua launch lato campaign o le strategy po le awala fo le whainga o paloka le lawa kawa ngau mai i tangata. O le whaingala leo lako paloka manga o ai, kusai manga ngau fuilea e paloka o matatou i sui po suafa te Party Māori. Ai o le paloka fo ilele e whaianga il paki. Whai mai lola ia lea, ia manga ia la e aveanga i le tūtawanga vale lau paki. Inga ia maukingoa, a malo mako, a lai malo mal paki lea. E ma whai ona maua iso mato vanua. Kali mal paki a le kukawang vale, no thank you. Le se me whapenga a palota lava, e paloka lava i sui o lau paki. Ia ma paloka fo, ia o manatu ese lava fo i pati ta itasi lei te mi o kau mawhai i ai fo i lato whaalau i loa. Mai se langa i atu pati, ele kai fo inga maungi sui, pe a le enroll tātou, ia ma le skala. So ole ala fuarana po ole plan ole o te pena i te Party Māori because shua ale ai ni la to sui marmalo mai tono tumalo lono wingo fangta fo na mon sui Māori tono. Ale no te ingale Māori i telen sui Māori tono ole parmene. Ngofie fo ono na I am ta uta Māori ai le leimo lanto because la ti tilo pala tele no matunei o tele ono foia na marmalo le lei pa le tuatu na kiringi umai Māori o le malo sinal malo sianga na Māori fo le te Party Māori ele pala tele te atu nei o nei vaenga tupu tono lo te fale o le vaenga fa fai fo le te Party Māori o ka wo ia le trust poltal jonunga o tangata palota so ke lo la ila le e taula ele va ai te Party Māori ina ia nau ina ia malo mo mai ni la tu sui I tonu tu malo te tasi otherwise ale ni la tu sui mar malo mai tu malo ma wala loio le e mangi ngai le se sui te Party Māori tonu parliament pe fo fu aku polsi of ta matu nei ole fai ole wingo la tu tala fo ile e avela pa loka le paki anga ile paki kele ia wa mana tu te Party Māori ele ma fai te Party Māori tu salava pe malo fo ia ele ma fai la tu atasi ona fa atau taia se fai nga malo so ole wina nga la ko kala au mai lau paloka I o matou sui ia ai ave ol paloka il paki la po alla inga ia ma fai ona ia ato no se fo strategy le mo tatou la fo ia mai se la fo fa fonga la sinu mal ta pena I fai nga palota e ai la fo ile sui ke paloka ia I low I tu malo mal vaenga le te ala a o pakila ia peila o whainga kamale o kausa o ale sola kamalo paloka nge o pakila po so mo tuala se fito November whainga palota fa mole restala mo whainga palota au le yola soro suli mo ke topo na vanga tawara na o tatu tala noa whainga palota le to sanga palo lua palota whaio palota mo le whaipule lo tu malo fa pena fo e le pati e te langolangoi tawa te lena vanga mo tato so los fu lobe no talo le July 5 to 5 fianga o tao RSA
pele nei anganga Wow tuma uanga wow tuma Ei loa ai o le Samoa lava Tau silelei ae awa le paatamala Wow tuma uanga wow tuma Ei loa ai o le Samoa lava Tau silelei ae awa le paatamala Talofa o to finga le tau tala ma eselo fia whanonga le breakfast le Radio Samoa o te maa o nai. A whai alo o yaimi la pisi e se mai I la pisi maasani. Pei o tau ta whaate kunolosi, o tau ta mamafa, maisi. Awa le la foia I le la pisi. Ai tanga I ane I le aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. E te sila fia ele no fuanga I aweanga I ai. Tāmaki Turuki, all together Auckland. Au kilani I saute, o sa ili se sa mo oe malo ai, o le Enterprise Model Group manukau o lau fale ta vale fa moe moe. O tele ta vale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau fai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga ta whailangi enterprisecast.co.nz, pe wala au mai I le oval selau, 5 lua tolu wha. Enterprise Model Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tāwani. O fiatu factors iona no ngā tope uma. Ai asa tupa se whaipaiponga. Pili laiti po oso whale motu. O le Trust Finance Mortgages ele ese tutonia lato brokers. Mana au noa le onua o, whalua lua, onua lua tasi. Betanga iane I le trustfinanceMortgages.com. E iaia inga whapitoa. Trust Finance and Mortgages. Finance solutions you can trust. Radio Samoa, tasilima iwa tonu amo. Ave tāmalo lungo tatu a wala le nā ua amata o na feololo ia le traffic I le taimi le nei ia au le nā lava o lo solonga le lei o le nai flow lava tātou ia taua o lea whaai te ia matau sisi fo I mōli whaai ilo maau mōli whaai ilo I lunga o lea la tele ua tues fulona minute o na tāle o le fitu. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends if I'm the ClickX? By Australia, for New Zealand, to pay for my no eye. Upolo sa baki, manono apolima, isamo na. It's simple with 4 easy steps. Sign off here, ClickX. Sign up now or log on. Select Samo, ma'o, milisen, Ainga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Saunga lemu oila utautua. KLICKEX.
alofa lava o le si'u fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Au te fie whawhilo i tatua tunuu mai i tatua polkalame masani o le areto le ola i le nei aso ia ta alofa lava. O le tusia Ioane lua al whai upe wha e whapea ua whai ane ia lona tina o Maria le i au auna o se mea lava e whai mai ai o ia te outou ia outou whaia. A le upu mo o le aso le nei o le tā ua o le usitai i lana fionga o le upu o le tua. O le upu le tua o le mea moni e le suia. E le o siuia se iota o le mana ma le malosi o a fionga a le tua. A whai e te tau mawhai e fua i ailo wolanga ma e ola ina le upu le tua e ala ilo ngā wai ma e usta i ai. O le mea mkau kia le nei e te tofo ina lava ma e iloa le lei le moni ma le whaamaoni o a fionga le tua i mea ia e te ui ai e te tofoina le sua manie o le upu a le tua. O le upu la le tua o le tua lava nga o le tua le e winga le vai le tua a o la na fionga o le tua le na o Yesu o le upu o le tua o le mea le sa o le mana le sa ia Yesu nena eva ai ke va inga faia Yesu mele fena inga fo o le mana fo ile na e mafai ona nga yoi ilana upu a wafa o Yesu e kukusa le Yesu malana upu le o le fionga a le tua o lo tofo ina la o le moni o le upu a Yesu o lo stai lea i mea uma ma e ngā wai o ngā e tofo ina lea whatita inga pe o le wavenga sa tupu i kana i Kalilaia wavenga fo ile na li ua i le vai e avea ma waina na amata le wavenga i le whaatonunga o le kilea o le usita ia e au auna o le whaatonunga awa whai mai ina ua whai Yesu ia Maria ia Yesu le mewa kupu ia whai mai lor tala Maria ia au auna vai au auna so se mea e whai mai ia Yesu ia ke uko ka ngofie whai o le kila o le tala ma le wavenga o au ma whaatutua mea mua whai mai lor whaatonunga Yesu whaatutumu ia vai maa ia vai ma mai ono vai ma tele sai fa foi fole fale sa fa ile ia o me fa nga asu mai vai muru vai ma limo tanga tei tu sa male tu malanganu o vai ma ile ka mai vai ma wa fa mai pe male tols fulmon tu pukalone ile vai ma ai taswinga a ongo vai ma ia wala ka ile lua se lau kalone e le ke leo le vai ai fa mai tala inga u fa mai Yesu I au ona fa tu tumu vai ma fai mai talanga ia lava Ioane ona lato fatu tumule ngaluenga au na fai fa akumua ka mai vai ma fai mai o I lau ona winga o fa akumua o so umko I o I lau mukole kalo nele ia le vai ia tumu kalo ne ko fai mai mal kala Yesu asu le vai ma ave le pule le tau sabanga ele se me fai ngofi le fatu mungo kalo ne ko fai mai ma le fa ko nga fai ka Yesu ta ngofila ia asu se ipu ma avele mana tuala I le mafo fau o ona o le wengal mele momi a le fai mai Yesu asu ma avele pule ia ele fa peng fa yakwa fa peng mas a Yesu o le wengal mele momi na asu o le vai ai o le ustai fa mai ngasu ai ma lu le au ona o ku le pule tau sama ma nga pa ia le pule tau sama ngri lo po ina na liu waina wa fe mai na tofo ele pule tau sama ai ko fo o le wainga sili le matango fi ngai lo le wainga le fa il paki le la o le ki o le tofo inga o mea matango fi le upo le tua o le ustai o le songa foi la mo tato mo o le asule nei
E ai si taimi e whaingata ia ona e whaia le mea whai mai ai le atua. A le kile nei mo o le aso le nei. Ai a e usitai ma e tau mawhai e whaatino le upo le atua. Me mua e tutupu mea fōu i lo o langa e ke le iwa ai mua. Ma le melo na lua a tonu e le iloa ngisi. Ai e ke tofo ina lava e oe. E ke experiencinga le mea matango fie ua whaia e le atua i lo o langa. Vai fai lali tala, vai mai. Ua tofo le pule le tau sabaanga. O se wainga makaukia, al whaalawe lawe, na tele iloa po whea au mai ai. Nga au nga lako iloa. Mai o le kifo i le moe. A e ngā wai i le upu le atua, ma e ustai i le awhionga le atua. Kei loa, e ke kofo inga le sua malie o le olanga whaat kerisiano. E ke fia iai, a tonu e le iloa ngisi tangata, e ke kofo inga lawa i oe. So mo oe le aso le nei, talia le upu le atua, usitai le upu le atua, e ke kofo inga ai, lona sua malie le atua. So se tasi o whawhaingata, o na ngā wai la upu e lo whangia ma efesoasoani ina ia mawhai e ia o na usitai matofo i le moni ma le sua malie o awawhionga. Whawhitai Yesu. Amen. Ia tatala lau whaalogo Ia matala whaitotoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau upu lawa fionga o te olai O lau upu o le sulu I o uvae Le malamalama fo ilea I o uala E papoto ai patonu ai Le soi puanga O lau upu e paia E ai le mana Wa o falo I le upu mai lo fofonga Le alie ua o la lona Wa pai mai le malo si ma le mana Wa o iloa o la upu e ai le mana O la upu o le sulu I o vae Le malamalama fo ilea I o uala E papoto ai patonu ai Le soi puanga O la upu e paia E ai le mana O la upu o le sulu I o uvae Le malamalama fo ilea I o uala E papoto ai patonu ai Le soi puanga O la upu e paia E ai le mana O la upu e paia
Roma Peter Crichton Balpese o lau upu fa mai ai le por kalame areto le ola nei tai ao ina ua toe fa mal afa minuto lo tara talo le tula e fitu le aso se furu fitu au kuso ana mana tupura nei aso tau sanga mapa. So santa siva fitu ono ele aso valu afe lau fa yo la tona mali liu I se mafui e fa pena fo I se tsunami tutonu o le atu Filipaina. Sa siva fitu iwa e lua ni wa alele Lucia na feto ai lungo Ukraine. Ia mamali liu ai fo il pasese se lau fitu sifulu male tolu. Au le tausanga e lua afe lua sifulu lua fa mawina il tal fa solpito saina. Na fa alawi loa ia saina I le pea male se lau tolu se fulu valu atu nuu taula lata. Ai mai se fo I o city si totono saina. O le ono se fulu fahale na o aso talu o mafatia saina I le vevela. Po le heat wave I le na fo I tausanga. O nisi lana o vainga I mena tutupu I le nei fo I aso I tausanga wa mabai. Sole, eva mali pese, malo le fafonga Samoa, malo fo ile va ile musika. Radio Samoa #1 New Zealand akoa. Simpson. Oso. Son, fe o kausinga yau makari I la manga yau lau ka vali fo. La we a un show so. Bye. On the Enterprise Motor Group man ka. Mo uso yai kaya wangi. Lei yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o akure a fia wa show lau ka mai lunga lau ala. Pa o ma koenga ka vale. Piki apu SUV, van. So koenga ka vale ha. O feet for cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua konfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau vali. Sunga o whenga whakau e lo kawale fo maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilani. Mo koe foi mai lawa I o tara I le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa o kawale. A one me Pico City. E ngā le lua lima ka aladwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta avale ma pa utau ngofie ya New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness I le na o le se fulu tala pia I wha I loa ieina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Me e mawhau mo moi se ungan wenga wha leo. O le eme se ali manukau, na te tape na ina oe mo sa wavanoa inga wenga wha leo. Ele ngata I le tino, ai wha apea fo ili mawhau mo le poto maasani. O lo o iai whai au nganga waa, lato te fisosoani lau whai ngā malanga. E iai wasenga o le hafiafi, e whitau I le lei maufuafuanga. E whaangata le stala le aso lua tasi o aukoso, lua awhi lua ono. E tele awanoa ese, awa lai te toi whaatali. Tanga iane le msltraining.co.nz, bevala au le ovalpse lau, lua wha tolu walu. Ovalpse lau, lua wha tolu walu. Your future starts here.
In this update, a feeling Te Pāti Māori's opening itself up to risk by going all in on candidate votes this election. It launched its campaign in Gisborne yesterday as it tries to move forward from recent internal controversies. The party's contesting all 7 Māori electorates and pledging a focus on te tiriti o Waitangi, cost of living pressures, health and housing. Victoria University political scientist Lara Greaves says it's important to note polling of its party vote is down. The big risk with this strategy is that they actually do pick up a seat or 2 seats, but they then don't have a high enough party vote to bring in those additional members. The country's largest union says the devil's in the detail as ACT indicates further plans to reset the public service. The party wants to scrap the good employer requirements from the Public Service Act and equivalent parts in the Crown Equities Act. Leader David Seymour says these sections promote race-based hiring and further rewrites needed to ensure neutrality. The Public Service Association's Fleur Fitzsimon says it needs to be upfront about what that would mean. We're concerned that they're readying it for privatisation, which will not be in the interest of the majority of New Zealanders, but will be in the interest of ACT and its rich backers. A push for a gondola to ease Queenstown's congestion is gathering momentum, but there's a warning it won't solve every problem. Southern Infrastructure's cable car plan has entered the fast-track process, but Chief Executive Ross Copeland says the town's ferry and bus networks need to be improved as well. New Zealand Fashion Week's back with a bang. It's making its return to Shed 10 on Auckland's waterfront this week, hosting an array of big names like Karen Walker and Zambezi, alongside emerging talent. Executive Director Liam Taylor says they'll be building on last year's momentum and continuing to focus on consumers. The feedback last year was phenomenal, both from consumers and designers, around how that was a real game changer for the event. That's news. In sport, Black Caps Mitchell Santner and Phil Allen are playing for the Trent Rockets against the Manchester Supergiants in the final of the 100 cricket competition at Lords. Allen made 15 off 13 balls and Santner finished 20 not out from 16 deliveries as part of the Rockets' 158 for 8. Tim Seifert has hit a 4 in the first over of the Supergiants' chase. Michael Bracewell is due in at number 6. Erica Fairweather has capped her Pan Pacific Swimming Championships campaign in California with a 3rd bronze, this time in the 800 metres freestyle. To the Hockey World Cups in the Netherlands and Belgium, the New Zealand men have lost their opening match 5-1 to the Netherlands, and the women have been beaten 5-2 by Belgium. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Ava ta'awala le nā lawa tu maua le whiololo o iailunga o tātou awala le vale I Conifer Grove Takanini aluange Sterling Avenue Manurewa pauna nei vaenga o mai tawato le mulunga o tātou whaafanua fo'i o Nera Road I le anga ia tu le whaaitu atu le la o lea fo'i o mai tawatu ia e whaisi pisi mai o si vaenga le nā lunga le tātou Northern Busway le anga ili nai takapuna ia o nei mai tawatu fo'i whaisi pisi o si vaenga le nā o le tātou awala ia e maiselanga ia tu Esmond Road o le fo'i o mai tawatu ia o nei pawana o nei vaenga o lanu mumu o si vaenga lanu sama-sama o no winga whiololo le traffic le nā o ia tātou ua 5 minute te ai le fitu. It's simple, it's quick. You're closer to families, sending money for loved ones in the Pacifica. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu, connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe, the lowest fees, and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea I le Radio Samoa. Yeehaw! Palo wa taile tiro ila mai mama la whaafonga le nei taimi o le taia. O le paingala tamai le nei I le tala o le tau wa mai atu Samoa. Lua se furu ma le tasi alo ina maa whana le e Samoa. E le nei taimi o le taia. O lo awa o mai le tau Samoa le nei taia. Foma le matanga nei va yaso winga le tau Samoa. O le amatele na awa o le tau. E le aso a toa se pangarani sa vaenga o Samoa pa ua timo. Lua se fulu ma le valu. Degrees Celsius about 1 hour le vela le e Samoa.
amatanga ni vai aso lua so tolu e lona mawalalo ele o te maona mo foi lo taro so tainga Samoa ma le sui o tato radio Samoa e pia ya tal no foi falo tele ni se malo tu Samoa ya ma mai atang hol talo tau a fa mo ngana lo fa ma hol taro kala me nei foi te mo le tau la no fa talo fa tu ele por kala me maro le tau pa nga o malava taro kala me le ngata ya America Samoa na foi Samoa ya ma fa mai ele fa mo tasi o no tesi mo tasi Monisha pa angalo te wakato I Samoa le fsidi mai pe telefoni radio Samoa I Samoa e pia ele statu telefoni na ile ya New Zealand lo o fanga solo mai tato por kalame ya ma tu sawa tu tato wala le ya o nei fo lo fa moto mai ya tato wa por kalame uma ya lo winga fia bala mai nei New Zealand o le luono luota sili mai tolu ai le statu telefoni I Samoa tale tole fsili moni so pa angal tara kalame o lo fsili mai pe statu telefoni Samoa se bal talo tau I tono New Zealand nei fa talo fal malo le tono so se vanga mo tu saute tara mafuta nei foi tai mala matanga nei vai yaso lange le tau timodo pua ora tai house fu tolu mo ngora malu lu lange le tau wanaka ival mo ngora malu lu le so lange le West Ports fu lu mo ngora malu lu fa mo wina mo nei foi yaso ival mo ngora malu lu Queenstown lange le pua o fo ile tai hau lange le o marus fu lu as fu tolu mo ngora malu lu fu tasi mo ngora malu lu Nelson lange le pua o fo ile tai hau fa solo na awa lange le tau I Kaikoura sfutasi mo ngona malulu sfutasi mo ngona malulu in Mekhago awa pa utimo ni so timing lange le Greymouth sfutasi mo ngona malulu le so fa solo lange le fo le tau pua le tai hau I Blenheim sfulo mo ngona malulu lange le fo le tau pua le tai hau Alexandra sfulo mo ngona malulu Dunedin fa solo na awa pa utimo ile awa uli sfulo mo ngona malulu wala ayo Christchurch fa tala fa le tai good morning malo lava se fo manuia lange le tau solo for ina pua le tai hau mai se lava around Banks Peninsula lange le le tau sfullo mo ngona malo fa mo wina mo Christchurch le so Ela bote batu le pi to lava ngona bote batu kai tai as futoro mo ngona malo lu fa solo na pa ultimo lange le tai hau nei fa talo fa malo le no so se va ngona lo boy Wellington lo tata ma futa ne fo tai hau fo Alola verse fo manuia fa si maru lu tele iva maru ngana maru lu le so fa so na awa o pa utimu lang le leila wa uli ma le fia na nei maru sila titia sa vili mai saute ili so temi ole taio nei sfutoru maru ngana maru lu fanga rei lang le leila tau ya mo le so tauranga olo ia le tulango elapta inga mo sa vili maru losi strong wind watch mota tau langi le leile tau fa solo nangi malo si marsa vidi mai saute angi mai si fo ni so time la fia na nei fu fa mo lo malo lo fa ma wina bo tau ranga le so fu mo lo malo lo tau po langi le leile tau po ni so timing fa solo po langi le leile tau roto rua fu mo lo malo lo fa solo awa ora tau tele vai ngo Palmerston North su tasi mo lo malo lo langi le leile Plymouth su tasi mo lo malo lo le so solo pa una wanga lang de leile tau nei pias futasi mo ngona malu lu ivan mo ngona malu lu fa mo wina mo Masterton solo pa una wanga lang de leile for the tau le songs fu lo mo ngona malu lu le ben awa ia le tau le nei fo yasom e le va tu I Hastings pa una wanga lang de leile tau fu lo mo ngona malu lu Gisborne pa utimo ma lo se savili mai saute ni se times futasi mo ngona malu lu kiri do ma lo se fo lang de leile nei tai out lange le leile tau mo tos fulon mo ngona malu fa ma wina mo kiri no ile so Tama ki makau rawa kilani no fanga fa sa langwa radio Samoa le lo ka ka mele mala mo le tai au fitol ele malu lo le tai mo le tai au tu mau winga lange le leo le tau le so awa oni so times fulon mo ngona malu lo tai au pe au dia awa lange le leis fu fa mo ngona malu lo lange le leile so lulu lange le leile stofi malas for really malas to na imale aso sa Mabonga umarau tu ina maila vai tau nei foi taimi ole tai ole tau tu mo le Samoa no se fulu tele tu la fitu ska ko ki manga yo la so fua Apo sing ba far ko nga yang ngafia Ya popo mari e voi la ia le ma fai mari e singa kama ipole si o le kai au mana ya
kau whaparangi ngā le mawhale na ia nafi. Ia, o te lo tātou o le asosai e mawhale tōna. O lo le amatanga ora vai aso. Kau wha mamala I titi mai lea kau whaparangi ai ngafi le ngawhasi ma mawhale ki. Ia, o wha mana tuatua ia tātou. E leo whai aku pule aku kako por kalame ia oe. E ngā wha mana tuatua matu atu I o tafa. Ia, pule alka mara lo makua ia. E nau ina ia mo e tātou leo la marolo ina. Ia. Ia warka mawhale ke le ngā whaingai kako ngasi. Sa o le lau sau noa. Le tele talonga so sa whanga solo. I le whaingora vai aso. Mai mo ia le malol ko au sore ke lo maka ka longa le Warriors ma le Broncos. Ia. O wika mo ia le mako au le Broncos sore. Okay, fai ako ko fa pe ai se ma ia ka longa le ai. Okay, kilo au. Ko pul fa le vela vesore. Okay, o fo sawa ma champing ia ka usanga ke aku ngai. Ale le pe longa lua mai ele piko la lol mela. Ma ele au le Warriors sore. Mana ia tele. Ia lau uma kwa le talonga le weekend ia le lai lona tolu lava fo I aulo na fa pito I lunga fo ile le tau vanga le taimile nei ai nga makwa I fu e fale le ia io ele I fu nga fo ile makwa I fasi fale le ele awole Broncos ia nga fasi fu le ongo ea wa maka o kia le mes maka fa pe se kapie ia ngai TV se ale maka la awa kengi angafi ai fai ngā le taikas lenga pingi ngar ko awa kingi son so langa malo mai kama e whare kongu koe awa ma ngai al kai mor kalong sau ale awa kingi a Warriors ko ki kia bo mai awa iau koe sui akur kia le taikas so le koe bo isi lako sko ma nei talonga na ngai mai mor kalong lor pele kimba le aurea le bursa sorry e malo si mo ia la ol bursa ala o kilo lor pele ai e makua kia le mele o iei o titilo ta alo tama ke makua po lau ka longa I e whai nei e tu so I le e vai I le whai a onga ma le pulenga ale olpeleki le pikinga la ko aua o ke loa la o le la sound ne mo le la tu test mo ma le e malo lola ta longa midweek games I le vaso le nei ia ka penga lola mo le test mo il fai un vaso ma ia so ke fa ku o le mele lo peleki po ia piki o mai o la wi me so ia wa o ai ale ia wa o ai ale makua I fai langa ia se lau pasengi wa la wa maua leva ngoe alu ia e moni lava foi lena na ia tal no anga le to tele o tamata alo lena filifili ia o le leila so le alu aku ai ele kali ai vai makua ai ave ia se lau pasengi tamata la o kama la ka longa lenga uma kul verso ngi Timothy, tamata na wai. Ai, makua yo aka o maka tabai. Yo, maka ala ngo va ver lokula nga on time ala lo. Asa o ke makua yo kapua e ala ka mafa au se le Lucia le olbleki. Ya. Nga ngo picking ala ka manele kai ka mar sanga super rugby picking el olbleki. Sole. Ai umbale ka longar ka malo. Ko ngu merfikua. Bagai. Ai mo ia ka alo sia mangi de sole. Ko le malo sur ka sole. Or ka le se ka kingo le. Al makua malo sole. Esel ko inga ia nga. Solo peleki sa ni la lo peleki mo la tu ta longo ile. Fa ngol vaso ne. Ya, sampe to apiki fo lanto o la tala taile. Fa ngol vaso. Mana ia foi le wale o ta pena nei mo ia wa ia la kikilo ma ngai ia la ko game plans fo ngai e ia la ngai la ko aka fo ngai ai e kusa ma ngai la execution fo ile o la wa mako maka lo so fa ingol o la ko plan ne wo ia time nei ai ko ia la le fa king wa el wa ko ia o ki o ia ai ko kapange fo ile si fine but ia e moni la fo ia tulanga o ta longa fa pena but ia ke wa ia langa o le ka penga nge ka alo ma Afrika ele mako wo fa si le va malo lo ma le Springbok se fa ka ko ia so e ka wala ia o le le coach ia ke wa ia mako ia o picking ale coach nge vai kai wa fo le se la tu ta longa le na fa le tonu ale afa mo alu texel ko inga va ai le accuracy le me ia ke ia ai wa mako ma nga ia la fo ia talo sia ia le sa la tu ta pena nga fo le mala la tu tal tal ia tu mai se la ko winga le after weekend. Ja, asa
Ja, lalai se taro fa te tali wa te lofta piki fa o lo pleki anga tu fa ngor vai aso tama sanga le NPC o ki foi ka ko o ki langi ke lo o ki foi countess marukau o mar mata la o no fa pa ma la o no fa pa ne tau sanga so ma a ka ko o ki langi ma countess e ka ko awa ya le ko ngor ka ko piko ngu foi le pe ka o fa le tonu mai le Yeah. au ki lani le ka alo male o ngel au ka alo mau ki la Hawke's Bay. ya nga na so malo si mo ya la o le Hawke's Bay so Ja, avange foi mana awa Tasman. ja Le lima sifuru le tolu lima le counties manaka. ya na so va nga na mal tulang o taru talong sa fanga so fa ngor va so o pengis ka long ka mau i foi ke lo ke lang ka long sa fanga so Ja, so salonga na le weekend. okay le leis fulu no mana fa lo tele tula fitu le tau mo de samo e ta ya mai fa fanga mai aswa la la tanga mo fele se mikaele so le man fa ponga taru po kala ngal poltania think about it but of so ta ile samo na tanga ne foi va ya sama lo lava se foi que good morning Talafalava, I'm Annie Polituatua, and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Do you ever feel like it does no good to be good? And the saying seems true. No good deed goes unpunished. You work hard, you're honest, kind, and generous, yet you don't get the success you feel you've earned. Then you see others who cheat, lie, break the law, and hurt people, and they just get richer. Good people suffer,
and bad people succeed. And you start to wonder, why even try to do the right thing? Maybe nice guys really do finish last. We even see it in the news. A mother cries because the man who killed her daughter is freed after only a short time in prison. An innocent child is killed by a terrorist bomb. And his family asks, why him? What did he do to deserve this? A widow weeps as she sits by her dead husband's grave, not understanding why that drunk driver lived and her husband was killed. We just don't understand why God doesn't make things right now. We feel like a delay of justice is no justice. But we forget one important thing. If God treated us all justly and gave us what we really deserve, then all of us would be judged and punished, because none of us is perfect. We've all done wrong, unfair things to others. We've all cheated a little, lied a little, and hurt others a little. A wise teacher was asked why bad things happen to good people, and he answered, I haven't met any truly good people yet, so I don't know. In one way or another, we've all failed to live the way we know we should. You see, this is why God became a human being, to pay the death penalty for all our wrongs and unfair things we've done to others. God himself was treated more unfairly than anyone in history, just so you and I could be forgiven and receive his gift of perfect goodness that we need. Actually, we don't need God to be fair. We need him to be more than fair. We think we need justice, but what we really need is mercy. And what's so amazing is God freely gives us his mercy and new life that we don't deserve. So won't you ask Jesus to forgive you for the unfair, wrong things you've done to him and others? Then you can enjoy his peace of mind and freedom from guilt. Ask him to take charge of your heart and life so you can start living his way. It's with his love and power you can handle the problems and unfair things in life that you face. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at the same time when we stop and think a minute. Radio Samoa, tasimai batolu, amo. Radio Samoa, tasimai batolu, amo. Lo so magtolo le mochale tula fitula matanga ne va so al manau fa tsmai le feongale alo le ile suel tato Radio Samoa e pia ya follow telephone ne molo tupu Samoa le matanga ne va so Atalo fasilangang fil am tanga fo ile ne va ya so lo feongale alo li ma lo lava le so i fo manuia se fo manuia ya tu sala a pe pole sunga ya tavai ma lo le usu ma lo te wata il nita o fo Tātou tau whai wha malo fo i whaaftai tele le wha malo si mai ma tau tua mai tātou ngaruenga a matangara nei vai aso ua tātou iai manuia mai le atunu le matangara nei vai aso le tau mai ngoma Ia wa sini mai le tau le kau paolo al tai o le sofua ile i longa nga vai le makole la salo le fa pe mai le official le tau lo ia o sa video que lo malo si lo meta polu lo fa pena no ufiti ai pesa mo ma lo au mai au mana i timo ya pierta tu lo inizio temi o le vai ga tau de so i moto polu mo sa va io lo le wing o tau se va na i po i timo pu inizio baega e le o ia ini fa tu na po i poli la ptai o tau mo tatu mo lo ai o le tulanga i le vai mama tu le da so tai au ma le solulu le amatele ina le wing o le tau a stofi ma le aspirate le a le wing o le tau se ia vanga na haiti mo puhu ia watu do le sto na ima le sa mo nei o le a ia ina haiti mo ia tala le tau le so mo ma lo fa te tele mo tātou sau ne malanga i Samoa le ia so ma ne vai aso na o to fa fonga tu tulanga le a fe ngai mo to pe tau no fo i malmanuel malanga i Samoa o ngai ka felo le ma le vela ne mai te io wa amata foi o le ame sa malo si a foi le ngi o tua lo ia o mai lua le kwa lo ma le vela ho de kwa non kwa ma lu kwa lo ala ya okay ya su le o lo la e vo le ya kamala nga ba kere nga fe yer furu io ko nga me vola su ale o kwa la fa lo imba yo ba lu o le sabili o tua lo ia de lo la wa makanga
na sawe markamo furu ai o le dei wingo le o mana ia le o le ai fai mo nei te mi fu e malu ai le ya e te le ai na o fu te mo le uri mo malo si ale sudo le la ya vela fo nei tai au malam tangor vai asomon fa fo mai le tunu wa mata watu le e mo yang fa po le le fa sanga le te le tuangai ale fo te va vai atu e lo so mo li fo te le tuangai ya na mo yang a tangi fa sanga le te malo ngal man ya na ta fa fo ngo ya ile tulanga sa ya ile na va nga i mo yang fa po yo le sunga ya tu le pa ile te si tangi de fa u le pa dia ya ole vola wa mai fina ngalo tila epa ile ila wa kumu de fua wa ka vola ngalo e fa lang kan ya o mo meu vita winga o upu fai o malo i mene o porkiki e fa penga la ba e le fa yang so le muri le tu ngai voila ko e o mai vola la to fina ngalo e fina wa ile la to maula e mo mori mai ya e fa pena ko ile tu ya le malo e le no fo foi ko la tunga ruanga ya ai o le tulanga na wa mai mo dia fa po ya mo dia fa po na le wa ya temil nei e dei ma wala temil nei po wa fa u lu tu lo tang ya tu le pa ya wani mo dia fo yo lo ye ta ano fa tai au ta tui vai ngale sai stai min arrest o te lo pule lo tele in ilona ia fa winga inga fo ile sai stai min arrest le ia tu le paisa bo ia ile meta pule fo da ole au mai de fina ngalo su komisino le sa fa tino le ngalo ile tu langa na ia e pe ole fa winga nga vo le upule arrest ta to wa ta le arrest ole pue Pue masai sai mai. Ya. A o tulanga le mata watu le pinangalo le tai o le tuangai. O la sa voluntary le no o le official le fa yo na morianga. Right. A le tulanga ia. E te o le official le. O le wa pa tuaina o yo wa ya tau mo fa yo morianga. O la sa fa inga ngala ngale. O le arrest. Matafia. E ka uma upu yo le arrest mal tafia. Malan fai tu langa na wa se atu inga solitu la kono e fu le ma ko solitu la kono. Ya ona tafia le loka. Tu langa le e fa mai le tu langa le arrest ma tafia tu malan fai tu ino na ya fa tu la kono. Fai do mo dia ma ave ye fo ino fai do ye mo dia. Ya ona fai do fai ngwe tu langa vo le stala remand. Pe fai do le ya inga le la tele tu ya inga ya le la sa fai de reminder sunga ya tu le okay no vinga la de auto de le sa fai nga lunga le tu so ala tu la kom ale anga remind fa tu ile no modia la yo no to muri de ma pio fale malo va tai o le se tulanga o iai ia le foi numero fo yo tato fo ia me se fo yo la to lo nga lue i le vaenga le o fa sinonga fanua masuafa o lava i la to lo nga lue le vaenga ple ai o le sa ili fa sino yo sa ili temil nei a wa bo tulanga e inicio tamali fo yo fa penao na malo lo mai nga lunga wa vieto sanga por so fuai Marolo li tai ai, le la ia manoa ia fa le e saidi ia e telo e nga va uma tanga tanu o Samoa e nga va uma me se tato le umia so fa mata ia manoa nei a lona vala la le ia a va pete mata ia te ala le fa e te le fa inu wa o le sia ia inga na tauna I tonu fa inga no o la te ia tonu le di po ino upu fa yo no lai fai foi lau montanga le no o mai ngau mai ya mai ia nga va pu nei o tangata o mia so fa matai e pia ta sanga ya no le o le matua ko so fu le o mai o lima nga i le ona su go to sanga so fu o no winga fa wo so fu le matua le ta la nga va e ta sanga ia ma fa mari ina o mai sia ia inga pe ona tau fa pura tu le ile mata pu le web si mai e o tau sala malo fa tai mo le fa mani no ne vanga la machanga ne va so ta tu yai la va tu la no la tu a mata fo ne va so ta la ma sa mo pe ta van fa mo le fa ilo mo la tu ta pe na o
le so ia o le ua whaeroa mai fo i le puaina ma tau fia leo se tau le lea i lona whai o ni tusinga fo i mani tala i dunga o penga te whaelangi wa ia pola ai. O le aia whao o le maliu i le pāremia. E balo tau fia tangata le te mili nei vai ngā leo. E tolu tangata mai whafu o tau fia fo i leo. Ona o se whainga talua i nei sasa i di ai whala au whasaina. Tolu le to tasi mai Thailand. Ia ai tolua mai Filipaina. E matatu tangata la sa po ina i fo i o se whainga na. Wa whaapine nei rei upeli aura po i o le lima skulu tausanga o le society alo ia le tātu o tenu. Ini wha i longa tau aloa na tu ina atu inisi po i o tamali i e to skulu. Wa i longa po i le lato ngā lulu e ai tu langa i le tomai wha alo ia. Ia mise unisi sa vea ma whaapasina o le tātu whaapasinonga. Ia o mise o tala o le nei aso. Ia o tala o le whaapasinonga. I se tau le leo fo i u whaapenao na nofu baba ia nei mo le skulu masina. I lona i o ina o le morianga leo le ave ta vale whaatamala na mari waise tamatala vau. Ia, whalau tere a tātou tana po i o le nei aso kua i le tevi masani te vai. Le tunu la mai momo la whaafonga le tāla valu i New Zealand, tāla i vai Samoa, le whalau tele o mai tātou tāla nā pera whaafonga atu ai. Lau whianga le loli whaamalo whaafte tele, tau mai tātou ngaruenga na mtaka nei vai aso, maria whaifa le aso aso. Ia, manu fo inga venga mata vai aso. Ta lava le whianga ngalmal mana tu marmao tanga vai tipi o tanga vai su le tātou radio Samoa pia, o na o whalau tele atu nei vai ngana na o lo tupi Samoa, na fo watu tāro headlines whalau tele. Pea tale tu la valu le tāo nei, tau tō mora radio Samoa tāro whamriangas whanau nei fo i, tai au. Nega swana ola song fuara nei sfur fitu ku so matala le telefoni ku ai ala video wale ban kala ke fonga la ngane le tolu fitu tasi lima i tolu lo mo foi la no dong al tanto email on air at radiosamoa.co.nz ala le oi fonga no Facebook mari YouTube ai sama la ko a wala mana fa no la famlianga o mai la famlianga i tato a proclama le foi tai au ba je ba tel famlianga la tato no mai no ta Facebook Yes, o le whaamarianga mai atu Taima Talalupe. Happy 5th birthday to my dear niece, Grace Fulutusi. Another year, another step along with the journey of life. Whaamanuia tele le atua ia te oe Grace. Ia toi whaopopo nisi tausanga mo lo soifua. Manuia la wasa soifua o lo whaanga mai a Auntie Isa and family. Manuia le atua. Pau nā tā whamanianga le iei nei te mora tae ao, se wa mai atua lunga le emaili le si whamanianga o iai. Pau nā whamanianga lunga le tā Facebook, mari YouTube o le Samoa. Le si whamanianga lunga le tā ro telefoni. Ka konga? Yeah. Tātou ngā kai ao. Special for Grace. Ia le lei, whamani atu le. Pūrenga mana whainga renga roi Samoa. O tāra pokala me marua le tā al pesele, Billy Yeru. Sparky. Happy birthday. John was lima le manu. Lo wali o elo umatai. Oita olau au na lea uasulu faimai oa nio usese ilata mafutada famagalo lau au nao na e fa atau wali oe olo umatai oita olau au na lea ua sulu faimai
sese ilata mafutanga fa amagalo lau au auna e fa atau va Yesu lo umatai lea ua o saunei aua ua o ilo ua leai so ulelei ua na o e Yesu e malua I faigata Holo umalua papa itaimi o pua puanga Paga olo alofa ua telenawa Maligi olo utoto mo a ule pagota o te fina upea mo so viga lo suafa lo uali inaia fa apaleina paga olo alofa ua telenaua maligi olo toto mo a ule pagota o te fina upea mo so viga lo suafa lo uali inaia fa apaleina Yesu lo umatai lea ua o saunei aua ua o ilo ua leai so ulelei ua na o e Yesu malu ai I faigata Olo umalua papa itaimi o pua puanga Tasilima I Fatolu Amo Radio Samoa Ave taavale e le o mai tawa tu taimina e le o kele ase pisi o lo o iai na o nei vaenga la iti al tatou au wala o lea e mai tawa tu iai le taimile nei lunga le tatou Northern o le vaenga lava le na takapuna pe o le na e faisi pisi mai sau lea mai o le isi fo i vaenga le isi tu Silverdale fasolo solo mai e asau ngai Wairau Valley o nei vaenga na o le na o lo o pisi I le tatou au wala le na mai tawa tu fo I Esmond Road o lea fo I o lo o faisi pisi le taimile nei o Nera Road maleanga I fo I Lake Road aluanga I lunga le tatou awala lau papa o le na o lo o faisi fe o lolo le pisi le na o iai le taimile nei lunga le tatou State Highway 1 lunga le tatou Southern City Bound ngai fe o lolo le kelo tatou awala se ivanga na inai Penrose paule na o le vaenga o lo o mai tau atu le nai e lanu o le ngai pisi mai o Pakuranga fo o le mai tau watu Route 10 Pakuranga o lo o faisi pisi I le taimile nei lunga le tatou State Highway lua se fulu se evanga na I wiri leanga I atu le malaiva alele
Na paule na o le baenga o le State Highway lua se fulu lea olo o faisi pisi mai I le taimile nei o le tai au. O isi lava foi o baenga o tatou au wala o le na lava foi olo o solonga lei le taimile nei. Mangta watu maangele Massey Road I le luakula ngai maangele nai paule na o baenga olo o faisi pisi mai le na foi fai tu au nisi a baenga. Ngai feo lolo af tavale fa mole mole tau sisi lava foi saunga le mule nei taimi o te suriva minutse o natale o le valu. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends if I ClickX? By Australia, fa New Zealand, to pera for my mo ai. Upolo sa baki manono ang polima isamo na. It's simple with 4 easy steps. Sign off here, ClickX. Sign up now or log on. Select Samo Mao Milicent. Inga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Saungalemu oila utautua. ClickX. Supporting Samo with our very best. We are ClickX. O Dr. Chen e mawhai ono fsosoani mo oe I ti ngā o le tino. A whai e ti ngā lau tua po lau tuli, e mawhai ono e susu mai he whaataita I fuole vai fufo, ai e iai o nā iainga. O lo o tarsa e lini sa ngata whaina luenga e fsosoani I le whaata wino o loa mo le wha I la mānaia o fōlinga. Vili maile official Dr. Chen I le lua fitu ono tolu fitu fitu, lua fitu ono tolu fitu fitu, mo si whaatal noanga. Besusu mai I le lua ono, Great South Road o Tahu. Dr. Chen, le fō mai o vai whaalena tour. Attention all Bainitoa, saving the world. Thank you for showing up for your family and community every day. We appreciate you. But even heroes need checkups. Your next mission? Protect your future with regular breast screening, because a breast screen today can save your tomorrow. If you're aged 45 to 69, book your free breast screen with Breast Screen Aotearoa. Call 0800 270 200 or visit timetobreastscreen.nz. Oso. Sure, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. La boiwe a museo so. Bag. On the Enterprise Motor Group man ka. Wa uso yaid kaya wangi. Lei yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o akurea fi wa show lau ka mai lunga lau wala. Wa ma koinga ka vale. Piki apu SUV van. So koinga ka vale ha. O feet for cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua konfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau ta'avali. Sorry. It's
Oi no mo whaki ka kora tai, oi no wato se furu male lua mino tolo tolo talo le tu lai valu o tātou tala mai Samoa na matanga ni vesa pia tala valu le tai o nei, wha malo nei mātua nei tai au, anga malamana, whārfone ala usu e te pena nei ta maiti. Wha malo si mai, wha mole mole, a matanga ni vesa wa onga nei whanau, wha malo si mai te pena nei ta maiti le tai au. Pia ke wawa, kung ise mui botany ang awhi, yeah. Ia, ai whaafetai, e moni lava fo ia wau te talatonu fo i to tele la fo inisi na mai tawina ia mamai mo fo i lungo pengs whailangi i le tulanga. Alka ko whaliki whanga ngai i botni. Ia, o le nā pe o se tasi o air conditioning units fo i lele i lunga le pito i lunga. I lunga le wha alo. Pe o ina le nā fuai ia le wha lave a o le o lo whanga sol pe lava la fo i ia su enga fo i a le ofisa fui mu po le atonu lava e pe na wha pe fea. Ia ona mafua le nā whaalave pe sa whaale kongu se vaenga ia ai whaftai ele ia ini si fo ele na afia pe manunu ai fo ile taim ia ke aula ia o ngofo o mafo wal o la safa pe mela le anga fa apela e kupuange ala ile loku le si ala walu o falki fanga e mu mai heiko ke le whaale kongu sa ele ala mo loku ngore falki fanga le lei te le lope ini se alala I le vaenga leo botany e sa onto mo le mawina na tulanga nei ana nafi ea fo I o le mautono atu langa le market o fale nei vai temi titi lo atu te le lopo fa te tali nisi ala te fale fia fa te watu se koe alu lunga le value o fale po le mea fiu isi vaenga whakarikari kai me pa oi lalo ka o fale se whakaunga la ko fale ia la tu esa unge retire o ka stress like kiki ma fo o le lopo la ko ngurkai mi e sa la ia la fa kai mi fa ka woi e lo mau tu ai le taimi fo ilele I le tu langa o lo ia nei ia mai se la fo ia la tu o lo ia ia fale oni na pawa le tu tau lele e pe ka fa longo fo ngale pe o le ka manga ia o le taimi le nei ele lei mo ila tu e fia fa ta wina o la tu fale ia oni si o tu langa fo ia le tu langa ia la tu lo fai mo kesi mai la tu lo sa unge retire pe e kau whaai longa fesili fo ilele le taimile nei pe atilo tilo lava fo I le tūlanga o lo I ele marketi ai mai se o ila ko o le e le rental market I le taimile nei so e feololo ele lei ia e lo ia fo I tūlanga lono winga afa pera wala kaungkali kaya o le kai miarange o ka kaunga kilo mamao lava fo ia mau ta amato na sa ili file research ia po le ato ni le tūlanga e te tau ona iai tato ia le na wabai walanga tele na tātou no fom fai tau fo le po feo ele market po le time le market wa le le sell fa te watu le fale ia po le market wa le fa tau mai o le fale te matua la sau la lo tau fale ia le lo market mo le fa tau mai buying the property alu donga le value o fale ia wa le market mo le fa tau watu ole ia o fiwa fa karikadi ai le lo pe alu donga pe sau la Io sono il meo le linki. Wal tu langa na mo sa le di mo le lo po fe ko ku lango ia na to te le lo sa mo na nga lui real estate te lo la balla tu silfio fo mal la mai na ba nga le fa la ben ma wo le fa un va so ya randoi ka nestete o te fiu tau ku fa kasi pieces o le paso po le mea le tai fau le na o mai le ola si alo toto le o se tai fau ale ngari po le mea le na va ai ia wal mele kup fa fanga le tatou tai fau fo le faisi le kamo fo if kaufi ai ma ia o melanga ele ro ka fa senga po oi po nga ko la nga po a me sa nei fana wa io a fo il fa la lentu la MLS sul fa au kuso pe amale la tarata lima la fia filena vala awe fo ia nisi fo ia a inga la valea I leo ia me se la fo o le vainga le animal control ona ole o se fa ia wo se fa ia le tai fa o le a inga o le tai fa la vai ia o le tai fa o le a inga a tono salato pet fo ile but o le tamai titi le na u mailo na ola tasi le sango simea Sunny Charles Watson olona ingolena I aranui se vainga o Basingstoke Street I aranui Christchurch in tula ie le fa la so o la tau sa I lia fo ile ele ta ua mai
ele ka ua mai ole o ta u mai si vai nga pe sa no la sunga ta vai ole ta mai titi na faina ole ainga ole no fanga ia male no fanga sa yel ta ifau o la la wa avele animal control fo ele ina ia fa wa pe su enga but ele ita ua mai pe na fa pe fea ona tupule nei fa la pa ia ke au ia o te sitting ia le supervision fo ele both mole ta ifau ia mai se fo ka mai ki wa o kasi ka usanga ai o kai mi ole curious night ta mai sa vali ia e fia fo ia ka alo pe fa pe o ngi ta ifau po ngi pets fo ia o lai tilo ia ipati ke au ia ke sitting ia po fe sa ia tanga ta matu so ole ainga po fe sa ia a fa yo lai lo ia ka ifau e ka wanga o ku fau fo ile ia ai mai se fo ia pui malo lava fo sia al toto ia ke po a fa mai se ngai fa mai le lunga i ma ko ia ule fia ele kalia lo loko ona ua maule olo si al toto asa le it depends ko inga ta fa fo le e tau se tanto tono ai nga e ngai ka fa fo le manga ia pingi kama fo ia kiu fale ia e friendly amale a kama fe ai ya la fo ia lo ile ai la e de lo kama nga fa senga kama kima kai me ula vale kama e a moni o ke lo fisi tele ana o fesa e ma tu al termina na tu poile ma kalo fa so a fa ka wa ko mo e mo lo toile ka sir ka usang ai sorry io alo fa a tata no i tamiti e il tangata tu sia tu si vole tele na avia o fa ta o tamiti ke va ya ko e fie kusir le mo tamiti ai le va fole le matamiti fole le fa ori ma e a fu atu na ni se fa nga ma wal ta pa kala ya man ko e sa ora kala fo ngale e sa tau tala e le sa vali fa tala ngai fai o mai ta watu ye fo e fai asi tu nga fo le ole tu langa o ye pat o tau tilo lava fo pe fa mata ole atonu le tu langa o ye awai e se le manga ole ngal tu stala lava ia le susi fia ia tamaiti but e se fo le ia onia mi ia man ko ia kai me sa si fo ia ai o le swafa le o lo tama fai fo onga o ni awala na ia fatino ina fo ile ngana peritania assault on children ile vaenga le I fangare o lo na swafa o Lucas Remersmo o lo na ingole na o lo ia so o le tilo fo ile po le ia ke la ia a fa pe wa fa ina lo se tulang mapenga o ke le ko ka ko nginga ni tusi fo ien tusi awai e fo isi incidents le ile tuana nga o nga kupu ma fa ave ese uma fufulu ese uma lava po le lava fo ile le sa ia e ave ese uma lava fo ile to fa so o le lava fo ile lo tuli loa ia po le le unga le a o ia lo le to fa mino jolo chala le chula valu te lo ngal mana ele fo ile fa iro la tino fo ile ya wa ol tusi fa ila unga fo ile ye ile le tusi e wenga season jolo la po swing fo ia o le taimi mala taimi o jelo e nice swing fo la o il tanto po kala mema le tio fo i mai pule yang ke wa po ia fa manu yo fangal fa fo mala tu lango ia le fo le chiki la tu mai swing ala yes asonga fo le nei ya le ko ele yo ol tato las for le pats sa mo mala fa fonga ia wo te paule nei le vai asol tato mafutanga ia atato lava ia masio nei fo ia o na fa tau va no ni si fo yo fo fuanga la to ia le lumana ia le ngata fo le na fo fuanga fo i ala tato fo i le tio fa sala la wolo ia ai mo ita lava ia atonu o mai fo ile taime e fa amutai fo ile nei au nanga ia ai se ka wanga ia ko inisi fo i tu tau le ngaluenga ai mai se fo o onga lo fa au pele nei fo vai taime ngal paula ngeo ka ko vai aso ma ko ai fai mai io ma ko liu mai ya ma ko le per ka fa mal skill ma ko le mai ko pa fa la ni va se ko ka ngai mai ele api aku fa Ora ku le ka ko fa mal skill ngol tai le le ma fa mal skill no so taro tala me sa bona mchanga de vas ka ko wo iya na iya Lo Altafa. Yeah. Luma.
Aya, ya. Ya, liliu. Lema painga liliu. Aya. Ya, lunga kai kasi lunga. Luma. Yo. Ui, pamasau mai. Yo, lunga. Yo. Luma. Ya. Yo, favade. Autafa. Esse bicho. Ata la songfua. Luma. Yeah. Yo. Ya, sabali vale. Sahele folele makau au tala tau au ah. Ya. Yo. Ya, lunga. Aya. Ya, wow, makau au. Luma. Aya. Yo. Mangaya. Iya. Maka nga cool down for ya ah. Aya. Luma. Iya. Aya mangaya. Naiyan fai mahali mai. Iya, olima. Sapu lima. Bili sapu lima. Sekunde. Iya. Malo. Lava le fa malo lo sile nei tai au. Manuia tele lam tango le nei vai aso mafuafuanga fai. Soi fuaia. Talo for Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Usi mai alau whaafafonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whataro whale amatanga o le nei vai o sa fau le tātou o tino o usi mai alau whaafonga. Wa pua ina matao fia leo se ali I fast food iwa tau sanga lona matua. Mai nu o salia panga maua I Amerika Samoa. Ma ua molia I lona whaia leo ni tala tau wha matao. I lunga o wala o so ta inga le api o fōringa le Facebook. Ma ia wha ilo aise ngai o inga na te whao o ai le oti. Po o le maliu I le teitai o le malo. Le fionga I le pāle mia, susunga la audia le maria toa leo wa tea pola te fosi. O wha iloi wha mau ngā leo watu ina atua I le wha amsinonga. Le mōrianga o au manga alo alii. E wha peo le vāo le aso mua ma le aso se furu ono au kuso. Na tu ina atua I lea tau le lea lana tu singa I dunga o le api o fōringa. Ma ia wha ilo ailo na wha o le mariu I le pāle mia. E wha o ngā se la au malosi pe ato e o atu I sa lea panga. O ia wha amtalanga. Wa solia ia au manga alo ali I fast food iwa tau sanga le matua o salia panga, ma ua I Amerika Samoa. Le vaenga se lau valu sifuru valu pui, o le tū la fono o soli ngā tū la fono po le Crimes Act, o le tau sanga luafe sifuru ma le tolu. A o nofo tau fia ila lea tangate le vai ngā leo le teminei le whare pui tānu malala. O le ua whātū langa le aso mua, o le masina fau o Setema, e tūla iai o iai lumo al whaam sinonga māgulunga, mō le urua I wāla unga o lona mōrianga. E tō sifuru walu tangata ua whae loa le mtanga aluenga o leo, whare pui ma le toi fuata ina le pueina ma mōria, talua I nei ni oso whainga na sā I di aina koti, po o whala au wha saina. I lea au whainga e tō tōru ni tangata mai whafu na pueina ai, ma mōria I sori tū la fono, e wheso tai le umia o nā koti. O ali uma I lātou e tōru e au fiai Connor Striger, luas fulima tau sanga mai lea tunu o Thailand ma Amerika.
o Rural Casils fast food tolu tau sanga le matua, ma Rodale Crits tolu sfuru iwa tau sanga lo na matua, mai le atunuu o Filipaina. O le toa sfuru ma le valu foi o tangata ua o fiai ila tau na pueina, ma molia e leo leo, ni tama itai se toa valu. Mo o whaalia e leo leo lo wha awa o pea latu o sa whainga po drug rates, lo su e naino o fuanga, o lo o masalumia lo whaatino ai sori tu la fono, tau fuala au whaasaina. Mo o whaafitei ai e le matanga luenga, le lango atu peo le atunu o e meise o pulenga ma malu ali ma whai pule, e ala le i wha matalanga, o lo o mawhai o le fesoa swani o sa whainga e meise sue e ngā leo leo. O le whamna tuina le vai aso o mawai o le iupeli aulo, po le 5 tausanga talu na whaatuina le sosa iete alo ia i Samoa. Walo i aile tautua matavela ma le sao tāua o na sui a wai e toa se furu. O nisi, wa leva tausanga o vea malo ia, a o nisi o lo ngā lulua i tofinga whaamasino. Ai o isi na au na matautua i lea tofinga, ua whai i langi i le fōlaunga. O le fionga ia pātū tia vasu e wharfatu maka sa ponu, sa vea ma whaamasino City, o le fionga ia vui Clarence Nelson, wa malo lo li taia mai le tofinga whaamasino, le ua vea nema komasino o suru whainga. O le tama i tai whaamasino, le fionga le utele ni a vā mata tua tangaloa. Ua vea nema whaamasino sinia, o le whaamasino ngā maua lunga. Ma le fionga ia le sa te le rapi va ai, sa ngā lue le whaamasino ngā maua lunga ai o leo ua ia tau ave nei, le tofinga o le pelestene, o le whaamasino ngā o whanua masuafa. Wamana ia fo i le whailonga tau o loa o le iupeli aulo le sosa i e te alo i e le tunuu. O na sui a waina tau veina le tofinga lo ia siri le malo, o le fionga lea tau la papa Brenda Heather la tu. O le fionga ia tuatanga loa au mua Ming Lang Wai, ma le tō whātu i loma ni Ronnie Slade, sa veo se whaamasino i le whaamasino ngā sori ngā tū la fono le rangi. Ai sa ia tau abe foi, le tofinga o le whaululunga, o le ofisa o malo o le Pasifika, le Pacific Islands Forum Secretariat, o lo i suwai fiti. O isi sui ua maua lea whailonga tau aloa, o lo tautua pēr i to mai whaalo ia, ma sa lo to lo toile a matanga o le sosaiete, e pēr o le tamaita ilo ia sinia ia Ruby Drake, ma Desmond Herman Cruze. O le fionga ia lua maruvao katalaina sa poru e atoa i eile se furu, o sui o le sosaiete ua tau au i eile whailonga, sa avea maurua i tamaita ilo ia na whiriwhiria, e avea makomasina o suru whainga ma wha mawai ai mai lea tuwhinga, e pēra toi taliwai i Peretania, o lo wha mautu wai malona ainga. E se fururua masina ua nofo vava ai aise ali i lua se furu valu tau sanga le matua, ma ua wha sao na toi tango i le foe uri o se pasi na o pasese. E mafua ina ua ioi morianga le ave ta vale wha tamala na o aile maliu, i se tamatala vau e se furu ono tau sanga le matua. Wha pēle morianga, o le aveina leo se pasi na o pasese, ai o lona la isene ave ta vale, e le o wha tanga ina ile tango i le foe uri o le pasi, ai wana o ta vale le vaenga B, po private vehicles. O le masino o meo le tausanga nei a o aveina a peru tauanga le pasi, na anga i atu i le malai va alele i whaleolo. A o le ua maliu na malanga i le pasi na anga i apia. A o anga i la i apia le pasi na malanga i le ua maliu, na ia toe whaatu ure ta vale fia fo i le fale, e au mai se tasi o ana mea to tino ua ngalo. Na ia sopo i aile au ala mai tua o le pasi na malangai, ma so ai loa i le pasi na whaafoe, e le ua molia. O le ripoti a le fōmai na whaamau ni ai, le onga o manua mai le whaalevelave na mafu ai le maliu. O whautua ina malosi le ua molia, a mai alis furulua masina o nofo vava ai ai, i alu e toi a onga i a pasi, le defensive driving course. Ua turi le whaasalanga i lua tausanga ma le valu masina le whale pui pui, o le taule lea o Stephen Tuamoheloa, o le isi o na ingoa o King Afatoe mai iri a Amelika Samoa, ma leo nea ia pia. Ina ua whaamau nia lona i o ina o Morianga, o le umio la au whaasaina o le maluana ma le umio o ututau, whapea se la au malosi ma le umia lea, o ni mea whaitino e pe o se paipa ma se straw, e wheso tai uma i le whaonga ina o fuala au whaasaina. Na te malosi le li o Stephen i Morianga leo leo, a ina ua whaia te unga leo leo i ona Morianga, na sui ai loala na te i le ioi sori tū la fono na tua i ai.
Leo se whainga leo i le pitonu o leo nea ia pia ia te sema. O le tausanga le te nei, na pue nai leo o moria matao fia loa mo suenga. Leo o mai alo na wha amsinonga, ma wa amataturi lo na wha salanga, i le whale pui i tānu malala. O tala amatai o le nei vai o se fau, soifua. Pui lo ainga i le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu, a whai ngono li mau tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tu mau, mai tanga, po maua fo iso walo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lo tui ar fulu. Tanga ia nei le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz e vave tui whai ngō fie. Mō whawhesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono wha valu. O valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le puipuia na i lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. Radio Samoa, tasilima i batolu. Radio Samoa, tasilima i batolu. Malolo on sai up tavale nei time o tai all time bisi le mo molina fa na ula onga ya ole tu ana lo fo imale fa manatu al tara pokala me fa mole abai a wala lo kolo shene fa na avel fa mo tamiti saunga de mo nei fa na o malanga tu le onga nei tai hao e ma so na fa so ina lo tavale bisi lo wala te la vai ngo wala lo fa bisi ma sala vai ngo wala ye la tau da la tai fa le onga o ina fa na Alunga taro highways, baba tu Facebook local malanga mai North Shore, city bound north and motorway, pasi mai Forest Hill, pasolo mai Silverdale, Wairau Valley, Takapuna, North Coast, vanga Pisiana, taure tasi pasi mai ngā tulunga la wala papa, ngā taulanga Kilani, lai flow de nei time on the tai hao, e malanga tu nei sautia ngā taulanga Kilani, city bound State Highway 1. La pasi pisial pasi mai Papakura, Takanini, Manurewa, Marukau, te Irirangi, la pisial flow taporoka le pasi atu Mount Wellington on-ramp fasola ngā Alice Lee Penrose ele nei time o tai hao, malanga mai Civil Highways Furuono, poroka lai Titi, Lincoln Road on-ramp, city bound, flow de mai Rose Bank, Point Severia, Western Springs, first poroka le nebanga o tai hao, after Maile Highway Lucy Furu Tano Point Severia, flow delay, PC around Mount Roscoe, left flow delay and night time on the tai hao, pasi Maile awala la papa on a hang up, after Malaba Lele Lucy Furu ala PC left flow for woman Lucy Fulu, left flow delay around Lampy Drive on Rainbow's End, face block on the neighbor on the tai hao. Luana la wala, night time on the tai hao of Tabale, Fauta later Tombo stay. To la Foro Luana wala. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacific. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. Tasilima i Vatolu Amo. Radio Samoa. Malo fa tele tino te dia mai alto joy tono lo mauta fa pena fo tono ta vale ma tono fo fainga luenga lunga Facebook mari YouTube ro sa mo fa fonga fo ilunga al tasili me tolo mo ya kilani manu tu tu oi fa pena fo ile fa mo tasi ono tasi mal tasi sa mo malo se fo mo ia nei time ro ta ba ngala ta mai nei tala le tau lo se fulu male tolu mo pa tu le wo ile vela le sa mo te le vai sa mo nei time le tau tu mawinga awa o le tau sa mo se panganani se vai ngo sa mo pa o timu mo ba tu le lo se fulu mal valu degrees Celsius mo runga le vela le sa mo a matanga nei vai aso lo se fulu mal tolu e lona mawalalo ya fatala fatu pa angal tara pokala mo tara mafuta ambreka sa mo va pena fu sa mo nei time le tau malo la versi fu mo rio tatu si le situa tu i le vasata simeni Australia good morning. Malo se fomaria pa angal tara pokala me so se vanga Australia lo tara mafuta le nei time le tara lo mo Canberra tolu
Malulu le tai au, ana matele na awa le tau le sauce fulono malunga le malulu fa mawina, o le moy Canberra le so. Ma malo le tunu ala papa au Melbourne Australia fa tala fa le tai le tai au valu. Olo ia le malulu le era nei tai le tai au fa solo na pua le tai au langi le tau le aso atos fitu, malunga le malulu fa mawina. Mo Melbourne le so. Ma malo le tunu ala papa au Sydney Australia fa tala fa le tai le tai au fulono le malulu. Ile nei taimi o le tai au winga fa mawina le tau e awa pa o timu mama langi le leini so taimi sfuru iwa maununga le malu le e fa mawina mo Sydney Australia mo le nifo asonga fua o tātu o lia malo le tunu alala papa au Adelaide fa tala fatu le nei taimi o le tai au sfuru lima o il malu lu le nei taimi o le tai au winga le tau e awa pa o nai wanga mama ni so taimi langi le leifo ni so taimi sfuru van maununga le malu lu fa mawina mo Adelaide le so Brisbane Australia good morning alosi fuas futolo il malu lu ele nei taimi o le tai au o le afa solo ina awa pa o timu ni so taimi lang le leifo ni so taimi los fu lor malunga ma fana fa mawina mo Brisbane le so ele va vai atu Perth Australia fu fa ele malu luna nei taimi o le tai au o le afa solo ina pa o timu ni so taimi los fu malunga ma fana o tere na vai Australia mal tulang o ele tau fa mawina mo nei foi asonga Mal talo tau no fanga fa sala ngore Samoa tama ki makaurau fitolo il malu luna nei tema le tai wa va tu fa fo mana ile susul mata ngo fia mo le la nei tema le tai au winga no tau fa mo wina mo le soe awa lang de le tau le so atos fu do mo ngo malu lu fa mo wina mo au kilani ile nei so fu tai au pa au dia la fa so na awa lang de le tau fu fa mo ngo malu lu le so tai au o venga yon tuan tu le so lu lang de le tau lang de le stofi lang de le for raile lang de le sto nai la titia taimi pa wena i wanga ni savai ngo kiran le stornai lang de lei fo ile sa marulu nei faisi marulu teles furu lua spul fata au male so lulu pe au lia spul lima la stofi spul lima la sporele spul ono la storna spul fitu ia le so sa na sir fiele le ya o le maulalo fa numera o le marulu fo na so afa pes furu lua ngai spul fa ka ya o le fe lo la ka ngai longi I be audia ngau kai o le benga la tamane na talo le tau nei foi tai me le tai au fo le tau tour radio Samoa no was fully mo cha nei le tula balu taro tala mai Samoa per fa fonga le tano cha fa sala wina mo pe tale tula se fulu mo le rola o le so ya mo fitu po ana nei mo le spa pongo ta to tala mai Samoa le tau le balu e le tai au au bainga na ya ma na wa fa fonga ye tele mo lo tupu Samoa o whananga nonga tu te lo taimi, te le noia e malau whafonga. E pe fōringa mai whaasolo in tō te le la tu e po ina leo i le ngata la masala mia i le whaonga ina o mene o whalau whaasaina. A o le kule inga fo i pole whaatauina o whalau whaasaina. Ai o kere i whaanongo ai se tala mai Samoa po o ai lea e kama au kua leaka. Lea wa e wa o te loa la tō umanei. E te tawa ia nisi o la e ana ia baenga ia. Ai kula ko we o fole le kuso o ka mai e piko i lumar kaua au o mau i whala tau. Ia, sorry, o mau paua o mau o tau. Ia ai o le o kiri whanonga o ka mai. Ia po oi le e a ngange i whalau whasaina lo o la tau ne whatau. Whakoi fo kere lo lau whafonga ala ka ikanga whanonga atu. Te lo taro tala mai Samoa. Ia so ia karsia ia maua al video kamera maua se fulora mana fo tele tula balu se mai la mai mama la fa fonga o tatu ba fa Samoa la matanga ni weso E o whanga manu i ululu o la au awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua i lona si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua fo'i e tāo fitau muli le atunu. Ia ulu mata folau. E se tasi o mau whapea,
O le afo lau o le fausanga le sa nofo ai tautai e Samoa ia sona mua. O le fausanga o le fale lea, e la umi, e fuafua ia mwhai o na sili ai na ofe tautu, ofe tuli atu. Ia, ma le ofe foilea e whapea e sili ai na pā e tā ua o le utu. Ia maisi foia na mea whangota, o na e whaisi u umi o ofe. E iai la le tū e masani ai tangata, e masani o nasi asi maulu fale I fale nei. O na latu aisi lea I le tautai mo se pā whangota, po o se isi tu ainga mea whangota. O le tū lea tā ua na mua, o le malanga whanga, o tangata e asi atu I le tautai, ma aisi I mea whangota. Ai tā ua le whaangatai e tautai o le alofanga. E le mawhai foi o na tu ua pe nā tia e le tautai se pā ua taua na wina e se tangata malanga. E ave lava iai. Nā o lea folau o le tautai e te mauai pā tonu ia, o loo e nau iai, e se lo le fale e te ulu iai, nā o pāle aina e vatu ia te oe. O le winga leo le upu, ia ulu ma tā folau. Ia sanga tonu ma ia mauti noa, e iai le taunu unga le lei o lau filifilinga a fai. Tā usili I mea a noa, ai ua e te ele fua I o taota e pala. Tau tuana li, e tele ala au o le vao ai le la wa I la au. Fili te taulo ma vaufau, au o le oso vale. Ia ulu ma tā folau, manuia ngā luenga le nei asu.
Hi everyone! New Zealand's 2026 general election is coming soon. And this time it's different. You now need to enrol before voting starts. We're out telling everyone, aren't we, pup? Remember, if you want to vote, you need to enrol first. Do it by 25 October at vote.nz. If you're already enrolled, you'll receive a pack from us soon. Just open it up, check your details are correct, and you're good to go. Brought to you by the Electoral Commission. O e sauni malanga I Samoa. Maratua lola moana rento solo o maua ai so se tu ai ngā taavale e talawhea ngai mau mana onga. E mawhaiura pikila taavale mai le malaiwa le whale o lopo o whangalii. Whapelo tātou o fisa au tui ala fua. Pe momoli atu fo I le whalitali malo o loo e whamautu ai. Ai ngā whaabitoa. O lo ia tātou insurance cover e te fili mai ai. E nani I tupu se whaalawelawe ai o loo iai le whaamama avenga. Maratua lo iai le tātou account I New Zealand. Pe lafosa o fo I le moana rentals e whaonga ai le Pacific Easy. E whaonga ai lau credit card e whaatino ai le tongi na o lo sa. Mori se whaamtalanga wala au le Pacific Easy I le ovalu se lau. O tasi ono po onu mera masani au kilani. O le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Po o le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Talo sanga e transfer o I le moana. Pe asi siane le tātou Facebook o le Moana Rentals. Po le upenga ta wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitoloina oe. Au e malanga asiasi I Samoa. Attention all Vainetoa, saving the world. Thank you for showing up for your family and community every day. We appreciate you. But even heroes need checkups. Your next mission? Protect your future with regular breast screening. Because a breast screen today can save your tomorrow. If you're aged 45 to 69, book your free breast screen with Breast Screen Aotearoa. Call 0800 270 200 or visit timetobreastscreen.nz. Me e mawhau mo moi se ungan wenga wha leo leo. O le eme se ali manukau, na te tape na ina oe mo sa wawanoa inga wenga wha leo leo. Ele ngata I le tino, ai wha apea fo ili mawhau ma le poto maasani. O lo o iai whai a o ngā anga waa, lato te fisosoani lau whai ngā malanga. E iai wasenga o le hafiafi, e whitau I le lei mau fuafuanga. E wha angata le stala le aso lua tasi o aukoso, lua a whenua ono. E tele awanoa ese. Awa lai te tue whaatali. Tanga iane le msltraining.co.nz. Be wala au le oval pselau, lua wha toluvalu. Oval pselau, lua wha toluvalu. Your future starts here. Nai mātua matata uma mori tamaiti la onga nei tae au malo lava lo sai malo for in bolt pena ina nei whanau le tae au malo lu for nei tae au. Ia e wamena mori tamaiti toi tamaiti la onga nei foi amatanga baso tātou iai. Lusu baru tere tu la balu. Pese na maoi man penina tiafa. Le Martina, wala se kanta, wala mole ai o whangai ai roka. Te te le pia po, o ata fia sauro. Tūma mau a sio mi ai tu maula. O e ko mori moa a toi no mako whai no There
Toto Boy Radio Samoa o toi lua se fulu malaiva minuto lo tore talo le tula e iva asong fo vai ste tasi o lo maua ava no le tanto por kalame maru le tai au ya so ta twelve tanga lo leo a mai fo tuanga ma tima inga le lei mo saunga le mo tanto o le feonga te mali fo le tenu le feonga le santini atu marvasi ki a shu lo fai fonga le komsino le leo mo tanga wenga ya fa mana tu mo tanto ne va ngata ya fio mal tapo kalame lo feonga santini tu marva ma lo se fo mo ni so ma lo se fo mo lo sunga te vai fa tai mo fa fila le nei tai au me fo le nei tai ma tango fie fa fila e toi pa yela sila siro tatu tunu yo tu langa fa lu pe me se fo ia una pa ia le tua ya ai fa pe fo ia le fa fonga so la base ta fo nei tunu mo nei kilo pe ma lo se fo mo ni ma lo fla o aku e fio ma lo la warrior le weekend ole alo le Warriors le so le kwa maka uki a so e se foi le manga ia o la kilo ta vai nei ta longa o te tilo ile tele o alo ma fana o le tunu o lo tau sinyo i ta longa o le sira vai nga e tu le ir fana o le leila o le ste mi ta vai malo fola le nei ta ya malo va telefono sa tini fa te foi mo le fa te mai ta por kalame la matanga ne vai aso la ta manta langa le na ma uama fonga no foi le tino le fa la le tupu mai le lawyer nui sa fa le telo se fangu tele mo ta to sa le mo dai fa na mai nei mo tai fau yo lo telephone fo tu na I ma tu sa le mo driveways and go sleeping o telo mai nga o mai ta on ta to titilo ia por sa le mo dai fa vai ele o se fa la lave fa tu a tu pu le vai nga le ta la no mo vai nga le lo ye tai fau o tai fau tu lo le ngana la fa nga ina o tai fau o fanga fau ele ai se tai mi tatu te mauti no le le ai le saunga le mu o fana pe ale ai se tanga te matua le tai mi le o no winga o le ale le o le tai fau le lau tau singa e ai ale tai mi fa le tonu wai le tai fau mai o no a fia saunga le mu te le yo alo ma fana le o lo la matia le soifua ono o toi fa sanga I fa ta I fa to no la to ai nga ma toi o so fa I la to ele ngata I le o le sanga le mu na I fa na o lo sa va vali le onga I ta I fa o ni sio ai nga o lo le lokale pa po o ma wala lo fo le pa o so le ta I fa o ma no o le pa fo le mo so I ta meti ave le fa mo ma tu fa mo le sanga le mu o le fa na a fa ile se fe fa na pe I ta I fa to no fale fa fo ko ngi ta to ta I fa lua loka le tai fa ma sani fa na pita e ia vai nga te tauna popolo I tato o los fa yelo fa na tato tera no mai tato drive ita vai o le chile fa fita audio lo tupu pe le tai mile nei ai mai se mana tu le tele o tai o le fa si pu o e fa le le vai ma le lo po yel fa na fa mo le sia ki le fa na po to tonu uma fa le loka le tato fa to le fa le ai le yo ese ai a fai le animal muri fa na ni tai fa mo muri fa mauti no bo te tonu mo fa na ta vale kapungi maloka tato fa to or ta vale ia siaki lo tu or ta vale a wale ngati e tato fa na au na isi fa na lo sa vale lungo or tato food pa foilia ne yo no la vea I lo sa ia le si le va enga o matua o lo mo fa ta si ma fa na le no ti no va son te va to ne lo fa si nga tanga lunga lo inisi fo yo alma fa na ma lo la to si fo matua a ma fa yo no fa si no se mo nga alma fa na pepe I au ta fo mo nga po si pito fa mo le fa yele tu lang a fa wo fa si le la ba mai le tio fo ta vai e le tai mele la va le malo si fa mo vai si tato ai nga vai tato fa na ai o ka ko ke e tu le tato na fu le ine yo mo il fa na yo tato o ta fa e ave ma vai nga e ma wo la to so fu mo tsang le mu mai ngona mano sia no fenga sa tini o te spone vai ngolo tele na PCM tanga ngolo le o pa yaso ato e lo to po mala e il fa la vele na tu pul il va son se va to nei o lo ye se fitina inga fo I manatu le tu nu ai pa wale lo fo tuanga fa mo le mule a fai ke si la fia ele ai so la sine mai le ai se fa tana ngai ate oi e te umia se la au malosi pe te alo e ma fia se la au malosi le ton fai vai ngale o le no ti lo tu ni se fa la vele weekend o I fana meta alo le pi ka alo I ka ko fu le ma pe o tonu fa lo long fa si di e le fta wi le vai mana tu fo ta fo tu ngala vi ma fa ma la manga ta vai e le lo en matanga wing
po se fanga moi po se fanga me pepelo tulo fanga me ta alo o lo ia te o le taimi se fala vela pe le lo fo i mato po ia ni pulu te tono le fanga pele ai peita i lalo vaenga o le tula fono fasu malwa e ia le vaenga o mo faiuna a mai e le marsi anga fa tula fono male ia tau fa tula fono e ma fai ai ona fai le mtanga luenga senga yo inga pe a faile wala tulo o yese po lenga la matiro se fu mo sango le mo ilato male tunu la tel fa mo mole matua a fai o atu fa na mo vaenga ye tonu ainga o tonu longo mtanga luenga le le te tau ona tato fa ngai ne la o malo simo mo pe fa ka alo fo le fingo se prank fo le lungo tato wa penga te fa langi lua o le tato to mo fai le fa tino so nga tu la fono pe ke sa va mo oila wana e le tonu fa ye le vaenga fa mo mo sa ala whaftai, o lesi maanga le fo i le no fauta le o nei mātua mtata o masanga le mua nei whanau i ma fo i o whale le ta ua public toilets. Ja, i le ngata public toilets. Mai sio tatu playgrounds fo i, o vaenga fo i ta alo le whanau. Ua whaima maasani ale atunu, o le o atu tuu le whanau i. O ngā ole whare whaakau eka alo le whanga, i tatu paka ia. E o fo i tatu whale le ta ua whamon mo le mātua. O lo iai nisi o lato te whaia nisi o soli ngā tū la fono mata ngā i whanau ino whanga whaitele. O lona winga e te tau ona i esi tangata matua wa i ele whanau te me tā alo ai i e tātou paka ia lua e te tau ona i esi ta mā o se tinafo e alu e avele whanau i te tonu o whale le tā ua. Ona o i eile papolenga o lo i eile papolenga o le taimi le tutupo i whawhita uri o le o le whanau te tonu o whale le tā ua nei ta wai. Alo i ele au le mawhau marau le poikongi o le whautuanga la mātua whamonu mole alu e avelo walo. Ua fwoi tātou te malifa kere le vaenga o māria se o le karangoa malisi mātua i o le kako paka a ngalo le vaenga o tātou whanau o lona winga. Avele whamua i tātou whanau inu whanga whaitele mō le lātou saunga le mū whamonu mole. Pura le ola tasi ane vaenga tele ntātara no i tāo te tasi fui le po alawa mafuanga o le fwoi pisi mtanga le leo tele o lātou pura le ola. Ua le asa. Wale asa le vai aso tawai. O le sile vaenga o lo utupu tele le te mire nei. Fai asi to o tele. Lau tilo atu fo i le versan se vetini mar versule nei. Wa amakanga sau o ila lo lea. Le maua lalo tau sanga o ila tau. O lo fatino ina le vaenga o le afo ila. O le pule le soifua. Fa mono mole a inga ma wo e me se fo i mātua. Tala no i o tātou a inga o lo iei ia ni mua. O lo iei se whale tonu o lātou mawhau rua, o lo iei ni vaenga o lo atu ngalu o le mawhau patua. Mwhai wako ka telefoni tawai. O le ia i ta telefoni e mau e se so ta inga mo e Samoa, e mawhai ona e bala au mai e tate tala noa. O lo iei ia matanga alu e ngā whaala putonga i teuno nei au kilani mani usila nei. E fe so swani whaafita au di o lo e whia ngai maoi. O le pule so i fua e leo le tali lea. O lo na winga e te tau o na whaia se ngai o inga, pe whaia foi i se tato so swani mo i lato lo wa whaina. Ia ai, o la watiritilo i wa avea le vaenga lea wa whaisipa pole o le mtanga luenga. I whanau se funu ma le valuanga i lana. Leo lo wa whia so i fua e le pule leo la whamon mora. Tēnā isi maenga fōi an tātara no i nei tupulanga tala lunga social media ua pe whala tau whamatau ia o mea e ka inga se i e tamaiti tēnā le lei fōi mbol whaafo me nei mātua tātara no i nei whanau. Ele ngata i le vaenga leo le tau whamatau tawai oro i e te mile nei o le pulling lava i e te tonu ai o le isi vaenga o le vāo whainga ua li i me tamaita. Mātua e iele langona tātou tawai, se re kai a whai kengi o e le whakasumarwang, ua ese fo taru talunga so i whango o tātou iei. E o le tele la o aloma whana, ua avea lunga o social media ma wa e mua mua, whai ere whamakau pēna e tā ua. Rua, ua makau ngā lafua ia nisi o la whonga lei, e le o se whamatau, ai a whaina i o lātou langona, o lo nau inga mātua. Tala no le whanau i lako social media, po o lako Facebook, ma Instagram. Vai se taimi e whainga e karakalongo ma e tilo.
o a vaenga o lo latou matamata ai o ai foi o lo latou fesotai ma o le si le vaenga o te whawhitai o te lo le whaafonga mai nisi o mātua na wala au mai le weekend i le popolo i latou na wala au mai e fia sa diana i latou whanau mana i le vaenga le a whailo wa ilo o misi lo walo po lo wa fine wa tauna e tala noa le whanau a whai wale sa i whafumare poku o i le whawhita au li a tawa ilo na wima wa te tauna e tala noa a whai e te sila fia ua ngata lo ua ngavaa e te tala noa i lau whanau mo se swinga. Wala au manitanga luenga le leo mo se sosani mo oi. O na avela i ele o e pe refer o e inisio au nanga lau tilo lo whaonga ina le tātou tunu whamon muli. Manea, na tunu la mai momala whaonga nei minuto na mai fore le whionga Santini, telefoni, mwhaina balau i ele mitanga luenga leo leo, ai o lo whaonga mai nei mātua, ia o le tawalanga mal whamanatu al proklame i taia umala wasong fua, saonga le mua tātou umalunga la wala, mese nei whanau, sa o le tawai o fai a fo isi mase se o le weekend le na ia nei timunga fo i mo ia le tele ia o fo isi mase se o la wala tele tatu ta vale la vele na ia le weekend i o fo la matain le nei vai aso o le ngo vai ngir kai au so le o ele kai kai tai o le vele ska vale kai o lo no vinga vai nga mo mua a fai o e lo le lava lo malo su ele lava fai ni se malo lo au ke fera lungo le tatu o wala awai nga ngai se kong mo ingi e o fofunga la ve marka ko ka bali o le tatu ava malo se le tau na tau mafaina be a failo le tango fier ta vale a meselava e sa ngole mo le fana mana tu fo ye tatu fana fu sipau mana fo ta vale le fana la iti fa mo mole e te tau na fa mawina ai le ia cerca ko kava ai le o nga mai o fai do fuspa ai le fa mo o la uma ta fa yoi ave ta vale o la uma ta fa yoi o le fai le ma fa mau tino o lo sa nga le mu le fa na yo la to fuspa o ta vale mana tua fast food kilomita le tu la le sawa e ma fai na ekolosi ia ta to kolosi sa vale fo ia na yo ta to tangata ai am fai kui fa la ki la no mana i tele ata vai a war sa nga le mu fa na ma tua mo moli fana wi lungo tato potua nga pe afai ona fai le vaenga 5 minute le tu wala nga wata tauna yestangata e piki le fana tala no le fana wi le tauna so no so tono se ta vale tangata le ma sani ai e le te tau foi ona so ona tala no se tasi o le sila vaenga lo tu por minute vai o ku wala nga le o mai ta mai kirfale ai o i fai no lato wo ma tu o te tala no lava wi ma tu Samoa a fai wo atu ni wo a to fa na u to la ma mota fesili e po fe i la to a inga po fe matua feso tai o to i matua a mela ta matitile i lo la po lo mota ono lo walu le taimi po pole e matua bili ntanga lunga le lo masu esolo le atali i po la fa fine o le alwa ai la ku lo fale a fai fo e ke si la fia o lo wakali po lo wa fa fine sfuma le valuto sanga pelunga aku ale o aku le o nga marka miki ki sfuma le ongo sfuma le lima o la fa sfenga u so ku la fongo va ngale o ta una fa so ta yin tanga lu ngale le mo le sangole mo le fana family le tu ai ia o nga le fana le neva ya so have a wonderful week at school kids be safe out there and look after each other family mo le ata vai beautiful malo va telefon sa tini foi mo ti mai nga mo nei fana le tu le mai mo fa fo mai e ia telefoni e fana bala le tanga le la mai le fon sa tini mo tatu le ta fo a tai tele te vai tatu telefoni ma sani o le tasi e le telefoni le asiki family mo o le telefoni le te bilial mtanga venga lelo ise fala vela ve fa fose yo lo tupu le taimi le nei o le tatu tasi o lima e mau lunga le penga te fai langi bo le telefoni fo ia e fa so ta in mtanga venga lelo inisio vaenga te fieta la no ai le o se fa la fa fose o lo tasi va tasi o valu faiva savai ele mawai ise me ayo le weekend famul mo le fa simba ki vol le ne no ya ai mawai le so sani mo o mai mo mori ma wina le atunu tavai le ta wo le ta to numero e mo ia si ke me vidi me le atunu wo le vale fia e wo por pa wo me ka udi ongi 5 vai la o nga mala le numero ta to telefoni dia ai lo mawai le va no e fa manatu ia te o vai ngol tu la fono e ta una ustai fa mama la ma vai ngol tu la fono ai le ta wosi o lo mala malama ia o ia tau ina ia fa mauti no le lei o lo sangale mulo mo ma wai ni sila nei family le tu le nei ta e fa vano filima
Sa vai fa pe fo ia tātou ale fa sala lau fa mniele tu le tātou tunu pele ia mau o tau se vai aso fia sa un le mu manu ia le lo fo le tua I fa mangano foi lau ona ai ele tātou nunga ile lo fo le tua le vai fo tātou tu fi lo so I fu mi manu ia fa te tele fe sa tini mo le proclame nei tai fo mo fo I fa ma to nei vai aso yes ne so va tai se foi ia la vat le fe sa tini tu mar va siki ashu Wal proclame mtanga ngano leo nei tai au ina o Joyce Food Farm ino jolo ta leo le tulai bola fa fo proclame mano le tai au Pretty Samoa fa fe tai fa na Jerome Gray Moana In the island of Manono I gave one diamond mama to a lady named Moana Her hair black and curly hanging down below her belly She's astoundingly beautiful She says I'm the perfect lady Moana, Moana The children are crying Moana Don't you younger to me I don't give a damn you see Don't give a damn you see Moana come over here Would you please marry me? She says I thank you if you love to me But I'm afraid of you But I'll speak to my daddy My uncle and my mommy Oh sister, oh brothers Yamal mako ay nga ako Umalama Moana The children are crying Moana Don't you younger to me I don't give a damn you see One day we had a fight My head she hit with a big falai Whoa makapongia Moana fa'atali my dear I woke up she was crying Felt sorry for what she'd done I never understood this woman She's crazy alright Moana, Moana The children are crying Moana Don't you younger to me I don't give a damn you see My English is not too big But I know your conflicts If you say no to me I say no to you I'm sorry for my wrong You bring me plenty money To give the fa'alave Moana, Moana The children are crying Moana Don't you younger to me I don't give a damn you see Moana, Moana The children are crying Moana Don't you younger to me I don't give a damn you see Moana, Moana The children are crying Moana Don't you younger to me I don't give a damn you see Don't give a damn you see Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tato ripoti fai wala wala nei time wala tai au ta vale malole on sai malole foi malole fa to to lungo la wala nei time wala tai au photo pa wana ba nga lungo highways lo ti lo po local malanga mai sifol highways fulono Alaba Western Springs Point Civilian Western Springs langa tawlanga Quilani City bound pa wana ba nga le po local nei time wala tai au ba nga le afe mai fulu highway lo se fulu le tano Point Civilian ma nga il flow mai low le Pasi mai ore hanga malai amene ile awala la papa afel malai va lele los furu ala pisi ala flow le lei fa wa mai los furu mana ile flow nei tamala tai house city bound
o le State Highway 1 tātou le malanga tūnei sautanga le tauranga ki Lani te pawanga o le poloka mai o le Stamaki Road on-ramp ia whapena foi le Alice Lee Penrose Mount Wellington on-ramp o pauna vanga o le poloka mai le te mara tai au e se vanga o marawala seki parengi ka kou afta vale ma lolo na sai ma lolo foi whamna tu masani al tāra pokalame saunga le mo oilo fa foina le ta vale saunga le mo pa se le tono ta vale lo e fa foina mo saunga le mo ta vale feo iso se vanga o wala oilo fe malanga inga nei aso o lo yo wow. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends if I'm really ClickX? By Australia, Fabia, New Zealand, Tupela for my mo aing. Upolo sa baki, manono apolima, isamo na. It's simple with 4 easy steps. Sign off here, ClickX. Sign up now or log on. Select some of my own millicent. Ainga will receive in no time. But don't forget safe and secure. Saunga le mo oila utautua. KLICKEX. Supporting Samoa with our very best. We are ClickX.
Whakawhiangal tai au mai kolisha vai maunga pese fia nei i le tautua mo le Radio Samoa no toi whamenu tolo jore tā leo le tū la. E iwa mana tolo maria mai o whiala mai whawhonga mai nei taimare tai au. Malo si whamaria, whawteine tuanu si whamara wala nei tai au whau puni. Wa tusi mai nei si au au. Eleno fo pe a fai esam ole a ma ave umaona la ele tue ave a oia ma ukapani ia o malie ale awa te temi e wasili seta silo na loto ila umasano ma fau a pe o se ma io so o mai ita le ma fai ai ona ta to vale allo ta uluyo allo fa atino nallo sengalo nimo sengalo si o oi lo sei pua ualelea le lo pana o ti uai inso usemea ua motu sia ua o mai po valea
Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. In this update, Te Pāti Māori says it needs to ensure this is a one-term government as it launches its one-tick election campaign. The party had its formal launch in Gisborne yesterday as it tries to move on from recent internal controversies. It's contesting all 7 Māori electorates and asking its voters to give them their candidate vote and give their party vote to the left bloc. Co-leader Rawiri Waititi says relations between Māori and this government have worsened. You've got a government whose whole regime is to eliminate Te Tiriti o Waitangi from all legislation, to attack Te Reo Māori in the public service. Chris Luxon insists Chris Bishop and Erica Stanford had no part to play in the leadership challenge against him. MP Chris Pink was removed from Cabinet and has announced his retirement from politics after leading an unsuccessful coup against Luxon. Both Bishop and Stanford have denied any involvement in the leadership challenge or any interest in taking Luxon's job. Luxon says he believes them. They've assured me publicly and privately, and Chris Pink was frankly acting on his own. A claim New Zealanders will be better protected with new Crimes Act reforms now in force. Citizens' arrest powers have expanded, letting anyone use reasonable force to detain a person committing a crime at any time of day, instead of just between 9 p.m. and 6 a.m. Sunny Kaushal, who chaired the now defunct Retail Crime Advisory Group, believes people can now feel safe at all hours of the day. Calls for protections for vulnerable people who have limited electricity options. Entrust, which owns Vector, says customers with bad credit are often forced to turn to prepay because there's a lack of providers who will take them on. It's calling for protections and suitability tests before customers are put on prepay. Chair Denise Lee says there are some gaps in prepaid plans compared to traditional power plans. Electricity retailers can't disconnect someone if they're medically dependent on electricity, if you need it for medical reasons, but there are no equivalent protections for prepay. That's news. In sport, Tigers coach Benji Marshall's looking inward after another frustrating result in League's NRL. They've suffered their 8th straight defeat to wrap round 24, going down 24-22 to the bottom place Dragons. Marshall insists they're showing fight. You know, the preparation's been solid, but we've got to transfer it to the field, you know, so got to try and find a way to take some pressure off these guys at the moment because they're feeling it, I think, through just the results. 3 weeks of the regular season remain. The Warriors sit third. Arsenal have won English football's traditional season curtain raiser, beating Manchester City 3-0 to lift the Community Shield in Cardiff. The Premier League champions scored in the first minute against the FA Cup holders before adding goals either side of the break. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangungana fitua so le vai aso.
whawhati mai pe au ole au. Ua whaapenga lo umai whau whau. Tu mau ia oe e whaawawau. Le yupitai susulu pea oe. Se ita umawhai kia ona o moe. Pe mawhai ai ea ona ngalo atu oe. Ilo uanganga malo ufa amoe moe. Tau sangi mai o manu I funga o la au. Ae whawhati mai pe au ole au. Ua whaapenga lo umai whau whau. Tu mau ia oe e whaawawau. Tu mau ia oe e whaawawau. Manu maloi se pepatala o loa mo au whaataunga I le Pack and Save Ball Any World. Pe o tu fua foi lau tāwale le bango le BP. O whamurianga nei mai le DC Sao. Pe a e maloi ala tu sei I aso whareile te tasi. Lafo sau topa tolus fultala pesili atu. E maua ilo wavroa I le sei. Whapena foi pe a lafo sau se le ni e tolus e lau tala New Zealand pesili atu foi I Samoa. I le MyCash a le DC Sao. E whaunga I le ClickX. E lima whailonga tai se lau tala shopping vouchers. Ma le lima petrol vouchers ta I se lautala o le aseina I aso whareile te tasi e ia inga o le rei whaapitoa seki a DG Cell. Rent to buy so falefou I polo keti a le Don Ha Remax Revolution. A whaio e tū fisili petenga whatia so fale motu. E maua fale e lua, tolu, pe e whaapotu moi au kirani atoa, mai le lima se lawi vai waafeta la. E ma whaio ne e wawe whaatau al fale, pe a e rent to buy. A whai afe lua se lauri masfulu tā la, pe ilunga atu le tupe mama alo uha inga le vai aso. E tosele nā malpei meni a matamai I le ono se lauri masfulu tā la, I le vai aso. E ma whai o na mawai masauta a valefo, ai e iai o nā iainga. Wala au mai loa I le o valu se lau, valu o, le rent to buy I le o valu se lau, valu o. E ia inga matutu ungai whatatau I le nei avanoa. O le nono ina o tupe. I whaalamulango ia inga alfa le tupe. O lai sene ina I lalo o le REAA o luha fe malevalu. Le Shine Dental, susu mai I le lata u falefou. Po te le ma matango fie. Il whaia fuole siaki au o loa, whaapele ni whawhampi e tasi. Moe wale stala mai o fau mai I le Shine Dental, I le nau le lima se lau I vaiva tala. Whaia fua quotes mo le wins ma le ACC, patasi ai ma le whai fua o tong fitinga, mo e sful waluto sanganga I lalo. Le Shine Dental, hawhia mai loa I le lima fituwha Great South Road Manukahu. Telefoni lua fitu ono whawha, lua fitu ono whawha. Shine Dental, your smile, our passion. E ia inga whapito. O e tau sa ili sino fuanga le leima saonga le mu, a wale tau singa ma le au tau wina o lautama. Ua mawawa noa I la esi, a le Our Kids Early Learning Centers I au kilani saute. O le Our Kids, e whaavai anga nu o le Pasifika, o se si o manga e sefe mo le whanau. O lo lātou sa ilia fo ini whai aonga Pasifika, mo lātou whale aonga I au kilani I saute, ma Wellingtone. Mo le lesi talaina o lautama,
Pos talusanga i senga luenga. Whafso tai, au kids, ili ovalu se lau, luono lima whātoru fitu. Ovalu se lau, luono lima whātoru fitu. Ta lofa lava, o le siu fofonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Manatua linga Fusi and Sons malana au nanga o le a whaamama avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni lua fitu lima tolu o fitu. Lonam tau po se folu ma le fitu e faitawina I le upo poto na nei foi tai afo. Ele leisi fasi me ai wa mangu. A o ye le file mu, ai le angal fale wa tumu I manu o fasia o ye le misa. E pule le au na poto I le atali I na te fa tupu le ma. E failona maenga tofi fatasi ma le uso. E faile ipu e tunua I le ario ma le onga umu e tunua I le auro. A ole li na te tofo ina loto. Ole fai meleanga wa ia ton talinga I lo ngutu leanga. Ole talabe pelo e whaalongo o ia I le laulau whaivai upupa a. Ole o tawemu I le tangata matima e whai ia le na whai o ia. Ole o fia I le mala e le whasao ina o ia. Ole pale o to ina o whanau ala tau whanau ia. O le whaamatanga o fio le whanau o lantou te maia. E le ono la ngutu le vale ona tautala I me sili ona le lei. Ae matua le ono la ngutu pe pelo I le lei. O le mea lofa, o le mea matanga o fie lea I le ua iai. O mea uma e whaasanga iai, e manu iai. O le ua fiu fi le solinga o le tula fono, na te sa ilia le lofa. A o le ua tue tau le mea, na te whaate se ina uo. E sili ona o ngongo le o inga le tangata mawhawhau I tae se lau le vale. Wana o le leanga e sa ilia le ua fōwale. Ai au inatu I ante ia le au auna sa wā. Ia whetaya I mal tangata se urosa wa vea lana tolo ai. Ai au le whetaya I mal vale ilo na valea. O le na te tau atu le lei le leanga e le te ale leanga ilo na ainga. O le amatanga o le fina wa, o le tu inatu lea o le vai. O le melea, inatu ua ia misa, manu ua le tuputele. O le na te tau wamio tonu atu I le wamio leanga. Ma le ua whaasala I le wamio tonu, e whaatau ino siela ua ele le I. E iai se a le taui I le limo le vale e mawai e le poto, a wale iso na loto iai. E alo whale woia so umalava, a e whanau le uso, bole so vale. O tangata wale iso na mafo fau, o whetanga o fiola ua lima manatasi. O whai oia mamoni I lumo lana wo. O leo ua manao o le solinga o le tula fono, ua manao lea le misa. O leo ua wha mawalunga ina lona whaitatoa, ua sa ili o ia malaia. O leo ua iele loto whapio pi o ele maua ia sele lei. Ma leo wha ole lona laulo whaiva e pa uia ile leanga. O le na te whana o le vale, e whai lea mona whanonoanga, e lea e fwese fia le tamao le vale. O le loto fia e whai ma vaila awa o ngā lea, a o le loto whanonoa e mamango a iwi. E talia le tangata amio leanga, le mea alo whanai le whatawhata, ina ia whaaliliu ese e iala o le whamasinonga. O lo iai le tangata mawhau le poto, a mata le vale, wa le turu inga lalo langia. O le atari valea, o le whaatinga loto le lon tama, o le wha ono fo I le na whanau mai o ia. E le ona wha asala,
I le wa me tono. Le fo ona fasi ele I. Ono le amio sao. O le wa yele poto e tau fia I ana upu. O le wanga malufo I. O le tangata whauta utalea. O le vale lava a whaalolongo ia whātangata. O ia ua poto. O le ua popuni ona la ngutu whātangata. O le tangata mawhau ia. Ua awina atu le upu o le poto I le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whātasia o au nanga tāla whea ngai I ni tautau ngō fia tele. E fsosoni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le whememea. E mori whātasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga. To ia whaapō lingalinga, to ngia si ulavea, pesusu mai I le Luas Fulvalu Canning Crescent I Mangele. Ele se ato ile nei o langa. Ai mai sepe a fotua I o soleanga. Punitia eleita ala umole malama lama. Me fatawa a atapuni ele manawa. So ne malilo totawe masuyetu Upuneina ene filio na yomanatu Omi sala uva ai Wa ene ilo na talatu Aule toe silie na te pui malilo na fatu
Manatua, Manatua. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Au kilani saute. Sa ilise Samoa oe malo ai. O le Enterprise Motor Group manukau o lau fale ta vale fa moi moi. O tele ta vale matango fie filfili mai ai. Tele le soani o lau fai ngā luenga mo oe. Mo se ta vale talafia ngai. Su mai i le 5 Grey South Road i nei manukau. Asias fo i le upenga ta whailangi enterprisecars.co.nz. Pe wala au mai i le oval selau 5 lua tolu wha. Enterprise Motor Group manukau. Sa ili, filifili, ma ave loa lau tāwani. O fia tu factors yona no ngā tupe uma. Ai asa tupe se whai paiponga. Pili laiti po oso whale motu. O le Trust Finance Mortgages ele ese tutonia lato brokers. Mana au noa le olua o, whalua lua, olua lua tasi. Betanga iane i le trustfinanceMortgages.com. E iaia inga whapitoa. Trust Finance and Mortgages. Finance solutions you can trust. Me e mawhau mo moise unga wenga whaaleu leo. O le MSL manukau, na te tape na ina oe mo soa wanoa inga luenga whaaleu leo. Ele ngata i le tino, ai whaapea fo ili mawhau ma le poto maasani. O lo o iai whai au ngā anga waa, lato te fisosoani lau whai ngā malanga. E iai wasenga o le hawhiafi, e whitauri le lei mau fuafuanga. E whaangata le stala le aso lua tasi o aukoso, lua a whelua ono. E tele a wanoa ese. Awa lai te tue whaatali, tanga iane le msltraining.co.nz. Bevala au le oval pselau, lua wha toluvalu. Oval pselau, lua wha toluvalu. Your future starts here. Le Shine Dental, susu mai I le lata ufalefou. Butele ma matango fie. Il faya fole siaki au oloa, fa apele ni fa pietasi. Moe wale stella mai o fou mai I le Shine Dental, I le nau le 5 selau I vaiva tala. Faya fua quotes mo le wins ma le ACC, patasi ai ma le fai fua tong fitinga, moe full valuto sanga ngai lalo. Le Shine Dental, hafia mai loa I le 5 Great South Road manukau. Telefoni lua fitu ono fafa, lua fitu ono fafa. Shine Dental, your smile, our passion. E ia inga fapito. Tau moro de Samoa nei time le tai au. O mai tanto, maria mai tanto de tai au fo. Malo. Matua. E a, kau ki aku le pisir kai au. Ma ko I fa popunga I fo le CCK coffee ma le koko Samoa popo fa le le. Ma relax fa le le. Si o le so fa be si o nga mo pisir kai au. Pese le moi, venino te fa. E pura mate, dia so. Le fia mai, le fia fantasy, ia oisu. Lama so ama, o lauta kosi, sili e manawi. Lauti fai moana, la ute mane, le fili o tama. Sa ili, upolu sa vai, mahaponena. Auale ai, se fuana o te tawena. Talo ai no, fa abane, ila upena. Olo susu, mai ile motu, o tutuila. So we all o monobe, say tell my boy, says your boy, Peter. Lava watasi, July lela, Jama, fau. Oriole pule,
Malutia Ilona aloko Ota ona Ape foi Malitele ofa Au so Awe te musu Nei moa malulu Wata o opu Male masanina Nei ave ave Vasele mutu Nei pei Le wale pea Male isu Te tangi le moa Au siona apa Ua e upu Te sini o loku Te anana Whai mai o satana Le tumu O whatu So umana Tell Maya, o so tell fite tena o favore. Mada tua, la tata tonga, se io te oti. So we all, oh mother man, say tell. Oh yeah, eu sei se vai. Oh ite, lavo atasi, tulai lelai, jama, oh father. Oh io le pule, paso. Malutia Ilona aloko Ota ona Fa'ape foi Malitele ofa Au so Whapewhia kore tae aore tau tuara rei Samoa. Mana wha mo so so ani tātou musika e kau wha apōpōra i kiki i lalo le pisi o le tae ao lantau. Mālo mātua vai o le pisi tā ua tele mana pisi ao ngāra nā. Mō tātou o le pisi le tae ao. Ta pena leina i whanau o le lumana i ao ngāle ma le tā ua mō tātou. Ia mō tātou ainga. So o le fuanga la ma le pisi o le tae ao ta pena nei whanau. Ia tusa nau e tu tōsa la au e fua mai a tae ao. Ma e whaaputu oa i manu iai nei whanau molo mana. Ia, o le ala fwere nai ne mapo ili tātu po kalame i le tae au ma le tae au whamanatu. Ono sai, le maalili, ono sai le fia moe. A ta pena nei whanau le tae au. Ia, marolo on sai nei tae au fo. Ia, o mousinga kai me relax la kiki ai ma. Whawewela koko Samoa. Ma ngai ele ngā, whaise toast. Ma ngai kiri la ngā wa. Ngā fwoi sa mafato na i le son nafi. Ma lor fola mo le tino tatu yai le afa mo le tusanga le wa te atu le afa mo mo le lu afa lu su mo le ono ya le wa matan fa fo fo tatu fo long on net fo tusanga e masino toyo le lu afa lu su mo le ono ma lo fa tai le tino fo lau va tatu mo meeting fo le sa seki mai la mtango tusanga ya wa ka ko wa maka lo tusanga ya fa ia new year's resolutions. Ia, tu so tātou moi mitinga rana e tutu te loa, ia o mai fore lu tausanga ua ausia, so o mo tātou o le ua ausia ia le moi mitinga, o le nei tausanga re whaka a lule afa murmuri e se lau le lei so leo ke whai aku so leo le mkua i makau ki o le mele iai oeri. Ia, well done, congratulations.
mo tātou leo tau la lata fo i aina au sia le mo me tinga nei tau sanga le leitele le kele a masinga le koe e mo kwa i ai mo tātou fo le na seki mai le mo me tinga tau sanga ai le ai ma se me fai awa o le ai la e le se me ka ko mo fua mo a koa ia le mea tātou mo a e ai le mafui au te wawa tana lulu i se tasi o vaenga o Indonesia, Flores Island. Lua so taluai e afo i e tusalo na malosi ma le fitu, tesi ma le fitu, ole mo kwa malolosi, aso soa, mafui au titilo atu e afo i e faisto telo i lantou maliliu, ai olo fai fo inga luenga la vea ai. Ia ole na iaina i tsunami warning na issue mo motu tu lalata i le Flores Island. Peo te loa tau lata i Sumatra, i le Sipito, ma le si vaenga o Indonesia. So fai sto telo lata o mari liwa i le mafui elea. O lo vava aile malo, tu lango iai el tu e whaare leia tili o men whaare ngaina, na iai aftershocks, tu se malipoti, vavele, responder to le vaenga o emergencies, ia ma vaenga o manana iai. O tala noa mo tilo mo vavai i mene o whaalawe whaanatura. Sorry. E wa nei tangata umai tono o le motule o Flores Island. E le ema se sina mafo fau o le taimi lea, o le aso lea, o le malosi lea. E o iei le mafu ele na lulu i lea pito o Indonesia. Ia ai ke ia whake ia le lulu. Ia mali wai o titilo i le tau tinonga nai nisi ainga. Ia le tina na lulu mafu i o lai le bedside o sionto lua selfa le mai. O lai le lana whanau i o le whale. O le mea mua lea na te talo whamai na tō turi ifo i le atua ma te talo. E alo whangia mana o mia i alo na ainga atoa. Ina ia whaasau ina mai e le tsunami. O le alau titilo atu e whoringa mai. O le ana manuia le tama o le whale mai. Ai o lo tausa i le tina ma le tatununga. E maua aia inisi o lana whanau. Le sa i le whale whaatali atu iai. So le vangana I really admired le afoi. Le mele tinana whai. Le ngata en tō turifo ma te talo i le tua o lana. Ia le tala malana mo le mauna whai. E mana o ia whaasau ina lona ainga i o mo le tala. O ia le whale mai o e lonto luala le ta o tō whale mai. O rurul mafu e o Flores Island. Indonesia. Lan tala nan whai malana mo le mau. O no fo mo mafu whau yes. O tātou fo ia o lon tupu mai mea whapea. E vavea ona tātou mana tua fo i le tua. Tala wejo le melei. E tau ona ia wae leiro e tātou, te loa ua a wātu whai numero whai sto tera lantou mari liu, la whai tau sa lia nisi a meso vaenga o whalena a luruina ma solo mai lalo ma mafo mafui. Ia o le tūlangana, ia tarsi le lofo le tua. Ia whamari ina le mana onga siontina, ona olona le mana onga na talo i le li, ia lofa mai, e mana o ia whaasau ina siona ainga. Mai le whai mafui antupu i o Flores Island. O le vavai atunu nā tūlanga o ia le atunu leo Indonesia ko hiki ale misiri kau sanga so le male lulu o ia mafui e so leo ke whako le mafara maro losi o mafui tātou wanga tu malwhainga palo tala sa 5 November o le sa tau whailo atu pokalama nei le tai ao ia nisi o fuanga mamao ale te pāti Māori o le pāti pito sili le na mawalalo e o le support pe a fua atu le tūlango i polsi ana telen whaaso atu le tāra pakalame le tai mo le tai hau. O lono winga e whoringa mai, a maua lalo le au sia o le whaongaino le MMP system tono New Zealand. So se pātia le au sia le 5% o le a whainga ato party votes po le 5% threshold. E le sia lato sui e ofi tono le palemene tauna au sia at least 5%. Ona mōreo lanto sui el tono palemene. So ati tilo atu la i le tulango ia ia le te pāti Māori. E le se lanto sui e o tono palemene unless se vangana ua manamalo mai ni lanto sui mai te tonu o tumalo e mantuala e se le tangata e sao mai tono palemene i party vote o po se list MP. E se foi lanto e sao tono palemene ina walango ina. E lona i tumalo fa te ingo i mangele
le olo tu le mai le fionga le maunga li le sosene ia o ye mar malo mai le palo challenge atu nei I lona I tu malo o lo ringa la o la lango langoina e lona I tu malo ele isau tono le Labour Party ona o le tu langa le maununga o party votes al Labour ana mar malo ia ina o lango langoina e lona I tu malo so e lua awale faina sawa tanga te tono parlemene o le malo mai lo tu malo lo electorate man malo mai ai ia male maulungo tu langa lai o le lisi lo party ia mausial tele o party votes en faina o tono parlemene so fa popultala o le finaula le maori le wa nei la to la sanga male la to fo fanga le we nei e mana na o ina ia o la to su u mai tono o pa o tu malo ia maori te lo tu malo ia na malo le pa mai fa fanga ispalota ang ave o mai maori fanga palota len tu nei lua felu su to ia tu malo ia e mana o mia la te party maori le toi mana malo o la to su mai tono tu malo ale ai ia lo winga wa say goodbye ka ko mal parlemene wa le mo kwa ma wala lo ale o support tu lango ia Paul sina o matu nel tato so ni sina banga fa lo te party maori ele tu lango ia la to fona fa tole sa fa ile fa ungora fa yas tar fa te tali isa mo ele va ia tu o le fo I o lo o molia ele fionga de palmia le fionga la uli le male to le watea polante vouchment ia le tai le tu ngai le tele ni so vaenga fiele misusing of government funds ia mai si vaenga harassment via electronic communication ia martelo isi vaenga ai ola fo ita pena mai fo ile o le tali le male al te tali tu ngai lato e fo vaenga la e modia ia le fiona te tai ona malo o le lopo fea le kula i sa o nge me fa pe ala tatu fa te tali po fea ia le fa unga fa msinonga wa o ia tangi uma e fa mo moya ngai o ele fa msinonga asamo so si tatu va vai le sa bo fo isi tala nanga nel tai o marsi o tatu re sa mo pia o vai ngai ala tu le mai tonu o le tunu ke fa ku so ka ko e la iki ia tunu pe ava tu se ngi sila mai sia ngo ke fa ko mo fo menga fenga palo ko longi kangi fenga palo e le ya fo ya tangi wala nga ton fa la mo tono tu la fono pe ise sula sol tu la fono e mene o fenga palo ai ka si ngi fenga palo ko lumanga ia o mai fo fenga palo o ai ar su o tu si ala ko kumalo o ia nga te o benel na to no fo tono pa mene fa vi fianga tai au no to spuru vale se fo Ile
sili sili ane pea lo uloto pea isea a ole alofa na mafua aiona o solela pupula maia ole agoto le fetuao susulu mai foi lela matai na mua vai mai lava o mata etele alofa ua oma lo uma fau fau e tau tatali so alofa po se vai lau auga hilo uola pole ola pole oti le ole
bola tunu pele ya wo mo le teme fa mata fele ta por kala me mayelo a vatro di mata fa to fa le ta malo le ta na mo le ya so fu mo le atu fa te tele lau mai mo lau fa fonga mo lau ta po inga mo lau te talo le nei ta ya fo manuira nei aso look after yourself manuira aso le lofo le tua God bless to fa se fo So
Maria. Tarani mai a te roni sila. O lea whātua sina le act e toi whātūlanga le tūlanga whono tautua le malo e whaamutari ai le tūlanga e pina lātu tā wai pina tā wai le pāti. O le whawhainga ruanga ino tangata whawhailunga o lātuanga nuu po le race-based hiring. Ma toi whātūlanga ofisa le malo i vaenga si o miai ma tā upe whawhai o le tā uanga waa ma tau singa tutusa. O tā sanga le pāti sa whaamatuina le asona nafi. O lo taula ia i vaenga i whawhailunga o tūpuanga o tangata nuu po le ethnicity-based provisions i le tūla whono tautua le malo. Whapena foi fuafuanga e whaia le tūla whono whaasino manga i ofisa le malo le Crown Entities Act. Whaaria le ta iulo le Act David Seymour o ngā luenga i ofisa le malo i te tawana awe tangata e Peter Silia tulo latu le le e tāo sanga iai. Whaavailunga o lo latu wanga waa tumai malamalama. O fuafuanga wa inga whaatino le pāti o whaata o toina ai i suinga au tuilima i whaatino ngā le malo e au fiai. Solo ia nisi o tūla whono mō ngā luenga i le tūla whono o ngā luenga le malo. Ma tūlanga whapena o i le tūla whono o ofisa le malo. Whaatūla whono ina le whaamalo si o le whaatino ino tautua o no mana onga. I le toe teu teu ino le tūla whono o tautua le malo. I le liu lea o le mea o iei nei i mana onga ai le o tūpuanga o tangata no. Tu ese ina whaatinonga whaalea nganga ma i ngā luenga le malo. E whaasa ai mang tā ngā luenga le malo. I le amtaina ai po le whaatinoino whaatinonga whaalea nganga e pio te talo makarakia. A o whaawa wino na whaatanga whaatinonga whaatapo inga a tangata taito o tasi lava lātou i tangata whai ngā luenga i o lātou lava taimi. A ve sea ngā waa whaanga nuu e le mana o mia ma i ngā luenga ma le toe whaatūlanga a tō le tūla whono tautua ar malo. O tangata ni usila ua iei nei le power e tau fia isi tangata e solia se tūla whono. Ina ua mai ana pāsia le pārmene le tūla whono toe tiu teo o sori ngā tūla whono. Le Crimes Amendment Bill i le amatanga o le masila nei. Muatu o le power e whātoa whātino le vāo le iwa i le pō ma le mono i le tae au le siaso. Ai po le whātino le isi tūla whono. E tau ave aise whāsalanga i le whatpuipui e le luifo ma le tolu tau sanga. Ai sa pāsia e avea matula whono tā mau le vaso mawai. Leo o mawhai e so seisi o na whao ngaina le marasi anga tāwhia ngai po le reasonable force. E tau fia isi tanga te solia le tūla whono i so se taimi o le aso. Tā whaari ai e le minsta o whamasnonga Paul Coatsmith o lea toi teu o lea tuuri matua i business i ma company le power. E sa e saia matau fia i la tuenga o ia la tu o loa. Ai o lea swinga sa wheteina iai. O le whaalabarum tonga whaleoloa ni sila po le retail New Zealand. O le asosia leo ma le whaalabarum tonga business ni sila le business New Zealand. Sa latu tau whaite ena uma i le whaalau te lenga o le power i le taimi o talanoanga i le komiti whirwhilia i le lapata i ai. O le atu ua ai tangata lau tele e le tolenia i se tūlanga tele atu o le lamatia i ni manoa. O ai e ngā tonu o le power wa ave tangata si sene sa e se isi pe a whailea. O se leo lo kaina se istangata i lea taime sori ali tūla whono, e kawa inai sori ngā tūla whono maringa oi, lima tāngo vale, mare whao lima. I le whautuanga lo i a leo tu sao tangata sa la tu whari ai. A wale ai a fua, pe a whai le tu wau e tu inai oe, ai po istangata ini a whianga. Ai a whai e te tau fiastangata, e te tau ona whaatino ina le whaal tūla whono, e mana mi ina. E au fia le mautinoa, o le tangata we tau fia, o le tangata tonu sori tūla whono. Nā, ia iei mafu anga ma masar salonga tāla whenga i te tunuai, o se sori tūla whono sa tupu mai, i lalo le tūla whono, o sori ngā tūla whono. Ia manino fo iona e whai le tangata e sori tūla whono, e leo oio se leo leo. Ai o le ae tau fia, o ia ma whaatali e leo leo. Wala au le leino le stasi, i se vave e ai. Ma muri ta ia whaatonu ngā leo leo, e au fiai ma le whaasa o lotus tangata pe a whai e whaatonu ina oe. Alo fia lo whaatino se marasi anga e tau fiai seisi se longa o whetau i matala whenga iai. A wone e whisiringia se tangata we tau fia, a wone e su eina lona tino ai po ana me tō tino, ma tā pena pena e whaisau whaamatala ngai leo leo. O whautuina foi, a whai ai se se vaengo nei whasino manga e whaatino, e whaano i wane ai, ina molia ai po le suino oe. O tapa ina tangata e New Zealand nei e whaia tui pui whasanga i fever whai ai po le meningococcal disease i le mai ai o seola sa whanua i Waikato. O lea fever e mafu ai lea a fia o le whai ai ma le ono le toto.
Wharia le tamatai fo mai whapitoa soi fo maroloina ni silo we kato Dr. Kate Meerkirk o lea whiwa ta telo na awhi te maiti tupulanga ma tangata mātua televou. Sa ia wha ni aile o mariu muli nei le whiwa o tangata matua televou i le aitulangi. Ma ia whaari ai o le tuipui o le meni kokogol B e whai fua mo pepe ma tamaiti laiti i lalo le ni matausanga. E whai fua foi. Mo tangata i le vaa o le sifutolu ma le lufu lima tausanga i tausanga mua i tūlanga o vai teimi no nofo whaatisia i e pe o a onga no nofo tu mau no fuanga o fitafita no fuanga le matanga rua ngau whaasi no manga o whamasilonga e tau fi ai tupulanga whaapea mawhale pui pui whaaria e Meerkirk o a unga mua le meningo gogo e whaa fōringa mai o se fulu e pone maalili ai o nei a unga e vave tele na whaateina o ni isi o tangata e whaa foseo na mamai tele ai inisi na oni nai tula lava ai o in tulanga fainga ta. Wa ta paina fainga malo le Pasifika i New Zealand mo fautuanga ia wala nga fai man fa mai fulu manulele le H5 avian influenza. E mena faria ia le matanga luenga o fainga luenga mo fatoanga te tele le Ministry of Primary and Industries po le MPI. O se fautuanga i manulele manufelele i New Zealand nei o ta wai o motu le Pasifika ma territory e te tawana sauniuni mo le fulu manulele. O le fulu manulele ua mai tawina le o mai te tonu ni sila ma Australia. Li pitiai le whainga mano Australia lua se lau mali lima ia mata upo manulele ta aloa wa afia i le aunga le H5. Ai o se la matianga i ola malo noina tangata soifua e mawa lalo. I New Zealand nei o se manulele o le vao sa maua wa afia le fulu manulele i Wairarapa. Se mata upo mua se manulele wa afia i le virase i le nea tunu ai le o le lona lua e pion sa whailo ai i le le Johnny Sila. O te mai so ate te whono le whaatua tuanga o manulele le Northern New Zealand Seabird Trust, Carina Bird, o lo ngalua o te whautua o whaamata o whio ingo o manulele. Mo le porkalai meo si o mianga whaitulanga le Pasifika, le Pacific Regional Environment Program. Na e whaari ai, e whaingata telo na walo i ina po a wheo la taunu o toi le whulu manulele e tunu o le Pasifika. Ai o le mea manino, o le o taunu i New Zealand ma Australia, o lo na winga, e tele atu se awa noa le au o atua i le Pasifika wa o manulele sa awina mai le fulu i New Zealand ma Australia ma whai ona o atu i le Pasifika. Wharia Bird, o le mea moni, o se a whianga e le Pasifika e tele nau. Whamaoni e le tamaitai ofisa silo fo mai manu le matanga ruenga o wharewhai ngā ruenga mwhatoanga te tele i le Johnny Sila Pasifika, wala atu whasoina i whaamtalanga, ma tunu ue ono i le Pasifika. Wharia Dr. Mary Van Andel, o lo ngā rurua whaatasi le matanga ruenga ma tunu whaipaanga i le tulangi le Pasifika, ina wala atu tārasanga mai, moni whaamtalanga, mani whautuanga, e tu sai masau nuninga, ma te tunga, theu ia ingo whaate te inga, wa ingo manulele ta aloa, ma se tariatu i se pipisi e iai. Ta longa e varu squad All Blacks, a o latu sa seina le oloka pia le Bulls, a varga saute limas fulus fruiva, le latu ta longa buni nei, le tae ona nafi, i le latu malanga ta amilo o ilo ai o atu no pito sili ona whaatau tu i le oloka pi, po le rugby greatest rivalry i Pretoria. O se ta alo mata ina o sauni atu mori ta alo whaitaulia mua i le vale ni All Blacks, ma le Springboks Africa e saute le vavela sa nei taimeni sila. Mai lava le amatanga o le ta'alonga, sa ato o tōna whaatonu e All Blacks, le whaatamoina o le ta'alonga, i le ta'alonga sa ia le whamoemoe, e pita sili atu leo na whiwheo o ta'alonga e wha ma au whaitu malo, e se mai e ta'alonga whaavao malo e wha. O rea manu malo i Pretoria, muni mai, i le manu malo o le Stormers, tō survalu futasi, ma le limas Sharks, limas u whai le aing. Ai wilea sa whaaria le whai aonga Dave Rennie, e iei lava le mea ao na atili, pa e iei lava i mea ao na atili whaalele i le ta'aro All Blacks, awanga ia tumo le ta'alonga whaavao malo ma le Springboks, sa ia whaaria i fwoi. E iei niso tamasa ta'alo na nafi o si ilunga o latu lima le tau whaoino tūlanga i le au mo le ta'alonga ma le Springboks. O le tamata alo lus fōweti lusi le urua i tamasi a mani o whiwhiri All Blacks, Anton Segner, sa manu maro le tau i le tamata alo le ta'alonga i stasi o na ta'alo mata i le tele. Ai le temene o taunu atu i richi mo unga i All Blacks Africa Saute au whaamani a nei le whaiaonga Dave Rennie. O le alea o fia i le au le All Blacks mo le ta'alonga whaitauria mo mo le Springboks i le whainga le vasanei. Ai au whapeona taunu atu i le numero se fulu talu i neo le peoli. Ai o le wingi a Caleb Clark o toi tali o mai ni sila nei. O Clark sa iei lava se whaamoe moenga ma walunga mo mo ta'alo ele ta'alonga whaitauria mo mo ma Africa Saute.
sa fa manu olia le tau au le ta'alonga sa manu malo le sharks lim su fa le ai le tai o le sululu le vaso mo vai fa le reni se fa ata sa fa le tau au clock sa lo ai le ngo fianga e mana o mi ese tau tonga fa i ai mai ta wai ile se sta mai to ta pa ina tu e sui tulanga ile tau lele e lo so fito sanga o tanga ta lo mo mo le ta mo sanga i polo langi le kapiliki o le wa fa mo le fuono le at tongi e le tai Vau se lau limas futala Australia le va so tasi o tongi masani ta longa. Ai o fa la por botonga te do tasi la vala to la kapiliki. Ia tunu e mo fa no tele atu e tongi na tu de tongi ai. Ala tu tanga ta alo pe ala tunga fatia ina. Sa fa manino ai la kapiliki fa va malo ia le tulanga ile le toni se la Pacifica le stoffer va so tuai. Ile mai ai li poti fa pea. Oni so la kapiliki atu no atu ngalo tanga ta alo Australia. O li potia le fuafua e latu te mawaina le tai fase furuafe tala Australia o tuperetongi. O le whengainga sa li potia ai le whaia le vāre komisio le kapiliki Australia ma le asosi o tangata ta alo la kapiliki. O nei tuperetongi o le atusa whainga e tongi umai ia tama tama ma tama ta alo i le awa le ali le are kangaroos ma le awa tama ta i le chillaroos. A wha atusa sati tangata alo te kuki Papua New Guinea sa mo matonga Ora atau fai mau ale na ole lua felim se lau limas futala Australia mo va se tolu. Ia pole tolu afe fase lau fast fulu tala al tanga ta alo pe afe au sia le latu au ia le au ia au fa piturunga. Ia mo le fa afe lu se lau limas futala Australia le mo tanga ta alo pe au sia su nga champini. Ole ta mo sango le lua fe mo le frono lo tali malo fa te se Australia ni silam pa boninkini. Ora vai lau tu sia au le la kapiliki fa va malo Danny Kasanjiana sa ia whaariai ino visingia. E lua ia i tu aingo o wala i tu tongia i tanga ta alo o le a ta alo le tamarsanga. Wai e ta awai o le a mau e tanga ta alo i tu peretongi masani mo ta along te tasi uma e ta alo ai ma le 5% o so o se wha ilunga tupe wha soina tusa i sui umo le au e tu salava pe o le ale tūlanga e iai le ratu ta alo. Tana lau ne yaso i aere file mu i tanga ta uma manuelo waso. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Mama ilo ulima Sole wana olana Te foi lo le la hunaina Tala a ave I o ma o Fa ale anga hai o ita Ita fe ngai ngalea Le ato e fa ata fe O upusa fola si Le ato e fa lelea Le ato e taliulo sa Sa ili se lo faina Alo fai le faletino Ai mai le loto sili atulena Alo fai le faletino Ai fa amaoni a ita Lele mau mea lo ainga Ma e fai mai e le ai e le o au Wai ai se tasi ua sili atu Sole wana o le mata Te o whalo le lango naina Wala vai a o nei tinga E fai mau soilo u ainga Le ta whea ngai Le ato e fa ata fea O upu sa fola sia Le ato e fa lelea Le ato e taliulo sa Sa ili se lo faina Alo fai le faletino Ai mai le loto sili atulena
Alo fai le faletino ai fa amaoni a ita E uso teu mo fai ai sunga wale mo fai fangaro le tuna I la pele o nile ang sa fai sita umai utile ai le tulaba sole uma tula u fili la awe le mafutanga u amuta manu ia lausa ili ta fe le ato e fa ate fe o upusa folasi le ato e fa le ato e taliulo sa ili se lo fai lo fai le faletino ai mai le loto silia tulena allo fai le faletino ai fa amaoni a ita ta fe mai le ato e fa te
smæk gældev Fire bak må øj Jeg jeg fjer I bæm fra umag Belo nu køj Og fejn med mig lige fra Ak øj Og bedst få Se fra mod jeg øj As jeg jo lang telefon I bo Karkalang wa ispoy Yoj Alang eloy kayaw Pagkilig-ilig si mamboy Alright Oh, Tifia mana Oy lang fatu Kaya for lover Ite mana ya Siya uta siya mafapele pele Bea e Maria Avea una pele Oh, Tifia mana Oy lang fatu Kaya for lover Ite mana ya Siya uta siya mafapele pele Bea e Maria Avea una pele Tifia mana Oy lang fatu Tifia mana Oy lang fatu Talo for Samoa og Mr. Cowboy Lenné. Far for funger med mig, mor, mig bær i Radio Samoa. Yeehaw! Daddy, I dedicate this song to you. Whenever you are my daddy, I just wanna say thank you. I sing this song for you, Daddy. I just wanna say thank you for the things you do for me and for the blessings you rain on me. Sometimes I lose my way, but you still pray for me, and you sacrifice everything for me. Oh yeah. Happy first day to you. Happy first day to you. Happy first day to every man in the world for responsibilities. Happy first day to you. Happy first day to you. Happy first day to every man. They do everything for the family. Saking Papa, salamat sa imo pagikuma. Salamat sa pagmahal mo ang tanging kuya man nakauki sa puso. Ikaw ang lakas naming buhay, nagbigay sa mundo ng gula. Lamang nga namin tatay at alamay di tayo maghihiwalay. Hiwalay. Ang alam mo na mahal kita, oh Papa. Happy first day, Papa. I feel so grateful in my heart for your father. Lengang alfa afkai, lako singali olay. Lako ko ili ay ngali fa vai vai, lako singa sa ngalo malas fa kuanga. Ay maseka ko ava, awal kong ingo pimoli pilo pa pampilia ong. Kim ia me elay nga sa le fo isa le faki. Kinga lab nga mai aulo loko ako ele me umaong isa sime ikas. Lelo fong fa kama, lenga le loko malianga nga imong yelo sa kama. Alfa anga nga mo oy mayama ko fa nga maliki nga ya. Happy first day to you. Happy first day to you. Happy first day to every man.
Society I know me ola Oe ole ala Ua polo mai no me ola Tango mai lo lima Se fusi maua o tasi siva Fa'asoa talangona Tautino mai ai te alofa And when I look in your eyes All of my life is before me And I am not running anymore 'Cause I already know Nei tala wala lamba yelo waina Ae uilea La foi ai le sabi ma faccia fea Fai nga ciao e la ciao tona O leo ci e tala ina yelo fa And when I look in your eyes, all of my life is before me. And I am not running anymore, 'cause I already know I'm born. With every beat of my heart, I
tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O leo au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atu atoa. Talia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatuatuanga i le kaseti te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Attention all Bainetoa, saving the world. Thank you for showing up for your family and community every day. We appreciate you. But even heroes need checkups. Your next mission, protect your future with regular breast screening, because a breast screen today can save your tomorrow. If you're aged 45 to 69, book your free breast screen with Breast Screen Aotearoa. Call 0800 270 200 or visit timetobreastscreen.nz. Me e mawhau mo moi se ungan wenga wha leo leo. O le eme se ali manukau, na te tape na ina oe mo sa wa vanoi ngal wenga wha leo leo. Ele ngata i le tino, ai wha apea fo ili mawhau ma le poto maasani. O lo o iai whai au ngā anga waa, lātou te fisosoani lau whai ngā malanga. E iai wasenga o le hafiafi, e whitau i le lei maufuafuanga. E wha angata le stala le aso lua tasi o aukoso, lua afi lua ono. E tele a vanoi ese. Awa lai te tue whaatali. Tanga iane le msltraining.co.nz. Be wala au le ovalpse lau, lua wha tolu walu. Ovalpse lau, lua wha tolu walu. Your future starts here. O fiatu whatas iona no ngā tope uma. Ai asa tupa se whaipaiponga. Pili laiti po oso whale motu. O le Trust Finance Mortgages ele e se tutonia lātou Perkers. Mana au noa le onua o, whalua lua tasi. Betanga iane i le trustfinanceMortgages.com. E iai inga whapitoa. Trust Finance and Mortgages. Finance solutions you can trust. Radio Samoa. Tasilima i batolu. Amo. Radio Samoa. Tasilima i batolu. Amo. Sabe
Talo falava. You know, in Samoa, English is not our first language, but like the rock, we are try very hard. So, let me say, check this out. You walked into the room and put a smile upon my face, smile upon my face. Do you still remember? I said, please don't leave too soon, 'cause I really wanna know your name. I'll never forget that day. Now we have come a long way, and time goes by so fast. Time goes by so fast. You taught me to love again and put trust back in my heart. 'Cause you ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You were that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. It ain't so hard to be so lost in the love you found. Lost in the love you found. 'Cause the beauty that I can see goes deep within yourself. Deep within yourself. You bring out the best in me. Put my feet down on the ground. Feet down on the ground. Both of them. And all the love you share with me, my baby, I'm gonna mix it with the sound. You know, mix it like a salad or chop suey. 'Cause you ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You are that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. Too low, excuse me. Ngakale fight ya beselia, ilea ya masis. Wa fika le viveses. Fui fo ingalo le fetawi mai veape. Fiwe fa pipi ya ngango toka ape. O oi pa kuai ka ole pitch in English. Ngeila isa munta ka ole broken English. Gelele ese nga, leo se meleanga. Beya like fusu ese umapanga. Sauma selura a oka mayanga. Nei mo so roinga le romantic wala ukama. Umaya kongi sautin nai sai mingi. Kipir kele fongi kule angry big singi. Seki ale baby lale pay tamboy. O oile sa mala ai fa o mai palu. Ke ku mai ku kongu ai fetawi makwa oi. Oh my god friends, how wange ekwen. You ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You are that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. You said that I was gifted. And all I had to do was use it. And if I thought that I was gonna lose it, there wasn't one doubt in you. Out of the blues, I don't know how, but you just knew it. You said to me, baby, you're gonna make sweet music. You ain't my sweetie pie, or the apple of my eye. You were that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. Who knows, maybe there was a wherever you is, I is. You know, they so love each other. Wherever you shop, you shop. Wherever you swim, I swim. Wherever you go, I go. I follow you around. Wherever I come, you come. You come with me?
Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso.